But don't bow down to creation. Bow down to the Creator. Sega ni dua e bow down to the creation. No, no, no. Raica, sa veitalati na ka. E sega ni dua e cuva tiko, e sega ni dua e cuva ena ka e buli. Buli ena Kalou. Sega. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, o ni sarava tiko mai na porokaramu ni Vakariba Malamala ena veitokoni nei PIANGO, Pacific Island Association of Non-Governmental Organization. Noda vulagi tiko ena Vakariba Malamala oqo, Reverend Manasa Kolivuso, mai na isoqosoqo lotu na Christian Mission Fellowship International, ka veiqaravi tiko vakaitalatala qase ena valenilotu na Faith Harvest Church mai Nausori, vata kei turaga mataqali Timoci Nacola, na iliuliu se na isoqosoqo ni lotu vanua. Da vakavinavinaka ena vuku ni veisureti a gole vei rau na turaga e rua, rau sa tiko qo, Talatala Manasa Kolivuso mai na isoqosoqo lotu na Christian Mission Fellowship International, ka veiqaravi tiko vakaitalatala qase mai na valenilotu na Faith Harvest Church mai Nausori, vata kei Mr Timoci Nacola, na iliuliu ni lotu vanua, Reclaiming Our Spirituality, Knowing Ourselves. Drau sa bula vinaka na turaga e rua. Bula vinaka. Sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Gauna oqo au na kidavaki kemudrau tiko ena yaca ni noda Kalou levu ko Jisu Karisito na yacana. Na veitalanoa oqo au na sega ni na vinakata me na yaco kina na veiba se na veicudruvi. Drau na dui vakamacala sara ga ena nomudrau dui vakabauta ena taro kece au na taroga vei kemudrau. Sa tekivu na noda veitalanoa, meda sa na vakaveikilaitaki keda taumada vei ira na vakarogo ka ra sarasara tiko mai ena gauna oqo. Sa na liu vei kemuni talatala qase mai na Faith Harvest Church mai Nausori, ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka, ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na gone, ni vakarorogo tiko mai, ni sarava tale tiko ga mai na veitalanoa oqo. Au Manasa Kolivuso na yacaqu, vaka ga sa vakaraitaki oti, au talatala qase tiko na Faith Harvest Church e Nausori, Vunivivi, ena soqosoqo lotu ni Christian Mission Fellowship International. Au turaga ni Namuka mai Macuata, koro o Lakeba, Namuka mai Macuata, vakawati Gau, 33 na yabaki na vakamau, rua, va na gone, rua na cauravou, rua na goneyalewa. Au cakacaka tale ga mai vaqasenivuli dua na gauna, 12 na yabaki ni bera ni qai mai toso ena veiqaravi vakalotu. Vinaka vakalevu sara talatala Manasa. Liuliu ni lotu vanua, ni vakamacalataki kemuni mada turaga. Vinaka vakalevu sara mataqali. Ia, ni sa bula vinaka na wekaqu kece sara na vuvale vanua na kawa iTaukei. Na yasana 14 ni noda vanua, ni vakarorogo tale tu mai na wa ni livaliva na siga nikua. Sa vakabula tani vei kemuni kece sara na veivuvale yadudua sara, na liga ni veisusu, na turaga na tama, kemuni na cauravou, na goneyalewa, sa vakayadra vakabula saka tiko yani vei kemuni. Na yacaqu ga o Timoci Nacola Tabisa, mai na koro o Bucalevu, na tikina makawa na Koilava, ena tikina levu na Korotubu ni loma ni yasana o Ra. Vakaitikotiko mai na koro na gauna oqo, na noqu lewe ni vale marama ni Wainibuka, mai Nabouva, ka ira na luve keirau era tiko ga mai na koro, a veiqaravi tale tu ga vakacakacaka voli ena so na vanua. I Suva oqo na loma ni 1990, ni bera ni mai vakacegu, lai lesu na koro na 1994, au sa mani lai tiko sara mai na koro me yacova mai na siga nikua. Vinaka vakalevu sara, sa tekivu na nodatou veitarogi ena gauna oqo. Au na liu na taro oqo vua na iliuliu ni lotu vanua, Mr Timoci Nacola. Kemuni vakabauta ni bula tiko e dua na Kalou ena vuravura levu eda bula tiko kina oqo? Vinaka vakalevu sara mataqali, e sega ni rawa ni da na lako laivi mai vua na vakabauta ni a bula tiko e dua na Kalou. Na lotu vanua e yacana tiko vakavalagi vua na gauna nikua, ko a register-taki kina na Tiseba ni 2017. Ni vica na yabaki oti ga oqo, 2017 Tiseba a register-taki kina, yacana tiko vakavalagi na First Nation Spiritual Revival Movement, e. E vakabauta ni bula tiko e dua na Kalou. Koya a veibuli ga na vosa mai na itekivu ni gauna, ka se vakayaco ka tu ga me yacova mai na gauna nikua. Vinaka vakalevu sara, ni sa vakabauta ya ni dua tiko na Kalou. Na taro au na veitaroga ga vei kemuni, o cei na yacana? Vinaka, vei keitou ena yavu ni vakabauta vakalotu vanua, e vakabauta o koya na yacana ga na Kalou oqo na Vosa. Baleta ni a vosa ga e yaco na ka kece ga, e vosa ga e yaco na ka taucoko, e vosa ga e vakavatukana na vosa ena mana. Baleta ni o koya e dua na Kalou eda sega ni raici koya rawa e matada. Eda raici koya ga na cakacaka ni ligana, eda raici koya ga na mawe ni nona vosa e vakavatukana tu e vuravura ni sa yacana ga na Vosa. Nikua e vakayacani koya tu ga na lotu vanua na Vosa. Baleta ni da lesu sara i muri tale ira na noda qase ena gauna e liu, o ira na nodra Kalou e tu ga na nodra vosa. Na nodra bula, e? Nodra bula na noda qase era vosa ga. Na mana e tu ga vua na nodra vosa. Ra dabe toka na iliuliu ni mataqali, na iliuliu ni vuvale, na iliuliu ni vanua. Ni ra tukuna tu ga e dua na ka, na kaukauwa, na mana e tu ga na vosa. A sega tu ni dua na yacana me vakayacanitaki vakatamata. Keitou vakayacani koya tu ga nikua ka masuti tale tu nikua ni sa yacana ga na vosa. Ke balebale ni sega ni vakabauti Jisu Karisito. Au vakabauta. E vakabauti na Jisu Karisito, ia e sega ni kena concept se na kena vakadewa ra kauta mai na kaivalagi. Na vakabauta ni Jisu kei na kena ivakavakadewa ra kauta mai na yago vulavula e sega ni tiki ni neitou vakabauta. O keitou vakabauta na Jisu vata kei na Jiova ena kena vakadewa ni kila ka ni kawa iTaukei. Vakaevei vei kemuni talatala Manasa? Vinaka vakalevu sara Maikeli, taro totoka qori, sa vakamacala tiko kina na wekadaru qo ena nona vakadratou yavu ni vakabauta ni dua na Kalou. Na yavu ni vakabauta vaKarisito e dua ga na Kalou. O keda na vakabauta vaKarisito, we are monotheistic religion. Dua ga na Kalou. Ia na Kalou e tiko na yacana. Au sega ni duavata kei na ka e kaya na wekadaru qo ni vakayacani na vosa. Dina taucoko na vosa, Joni wase 1 tikina e 1, ena ivakatekivu sa bula ko koya na vosa, rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na vosa, a sa Kalou ko koya na vosa. Dina taucoko tiko na vakasama ya. Ia na vosa oqo e tiko na dagona, e tiko na kena waqawaqa. Ena Joni 1:14 qai tukuna vaqo, a sa yaco me tamata ko koya na vosa. Na tamata ya, e ya na waqawaqa ni vosa. Koya na Kalou sa yaco me mai tamata, o Jisu Karisito. Ia, ni da lai raica na vakasama ni Kalou, ka concept of God, na Kalou eda qarava. E nodra vakasama ratou na wekadatou, ratou sega ni vakabauta beka na yaca ya na Jisu se na Jiova, kevaka e donu tiko noqu vakamacala, noqu nanuma, mai nodratou nanuma. Eda na lesu ena yaca. Na Kalou kece e tiko na yacana. O nodra Kalou tale o noda qase bera mai na lotu e vakayaca tu, Maikeli. E yaca tu, e tu na yaca beka ni tevelo, tu na dakuwago, degei, ira na mai mataqali yaca, e vakayaca tu na ka ya. Ia na ka au via kaya tiko qo, na vosa e tiko na kena waqawaqa. Na kena waqawaqa o Jisu Karisito, sa yaco na Kalou me mai tamata. Sa tamata na vosa. Na tamata ga oqo o Jisu Karisito, o koya mai bula i vuravura. O koya duadua ga e tiko vua na ka e vakatokai the divine being and the human being, ena dua ga na tamata. Na kena vosa vakatheology, the hypostatic union of Christ. Ena dua ga na tamata e tiko ruarua kina na divine, na Kalou, e Kalou o koya, fully God, fully human. Eda rawa ni raica ena vakasama oqo ena nona bula o Jisu. Eratou takoso tiko na tisaipeli ena drano, lako e tai kadua, a moce o koya. Moce tiko ga, baleta na tamata e dau moce. Ia na gauna sa yaco kina na draki ca, qai tucake o koya me maravu mai, qai vakaraitaka o koya na Kalou. Ena vakasama ya eda raica kina, e dua ga e qualify. Ena vakasama oqo, e dua ga na tamata a bula i vuravura, e Kalou, e tamata tale ga, o Jisu Karisito. Kevaka e sega ni vakayacani na Kalou, koya vaka e tukuni tiko qo, tukuni tiko ga na vosa, e dina taucoko na vosa. Ia e tiko na yaca na vosa, na dagodago ni vosa, se na waqawaqa ni vosa. Koya na vuna, na gauna a buli Atama kina na Kalou, buli koya mai na kuvu ni soso. Sa qai ena dagodago na yago. A qai ceguvi koya na icegu ni bula. A bulia na yago baleta na Kalou e yalo. Ia na Kalou ni veicakacaka e vuravura, ena cakacaka ena dua na yago. Ena curuma e dua na yago. A na vuna gauna sa lako kina o Jisu, qai tukuna, qai tala mai na Yalo Tabu, ena qai tiko vata kei kemudou. Na vakasama ni sega ni tiko na dagodago ni vosa, e sega ni vakaivolatabu vei au. E cala vakaivolatabu. E sa na curu sara ga i ke e dua na veivakacalai levu. Ia, tou raica na yaca beka, au sega ni kila na qai vakamacala kina. De tou na qai lai tara beka na yaca, na vuna ratou sega ni vakatoka kina na yaca o Jiova se Jisu, au kerea me na qai vakamacala kina na wekadaru. Vinaka, liuliu ni lotu vanua, na isoqosoqo lotu eda lewena, na kabani, na veisoqosoqo, era dui tu na kena yavu ni vakavulewa. Kena ituvatuva era dau muria mera na qai achieve-taka kina na nodra goal. Liuliu ni lotu vanua, ni vakamacala mada na nomudou yavu ni vakabauta. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka vakalevu sara tiko na nodatou veitalanoa. Na yavu levu e tu cake tiko kina na lotu vanua me kauta lesu tale mai na spirituality ni vanua, se na nona veikilai vakalou na vanua. Koya e vakadagodago ina tamata me vakalesulesu vei keda na kawa iTaukei nikua, meda kilai keda. Me vaka ni dua na kawa iTaukei, tu na nona itovo, tu na nona ivalavala, tu tale ga na nona ivalavala ni nona veiwekani vata kei na nona Kalou, e veisemati vata kei na nona dra, vata kei na nona bula. Sa mai vulagi vakalevu o Viti. Sa da kawa iTaukei tu vakayago. Kawa iTaukei tu na noda dela ni yavu. Noda vakabauta vei keitou toda vata kei na noda mona, da sa sema tu na dua na vakabauta ra kauta mai na yago vulavula. Sa vakaivalagi tu se sa vulagi tu na yaloda ena noda vanua. Eda sa biliraka na ka dina koya noda. Eda sa vosa vakacacataka, da sa beitaka ni ka vakatevoro na ka dina ni vanua oqo. Da sa qai ciqoma me sa ka vakalou duadua na ka e kau mai na dua na vanua yawa, e vakaivolataki ga mai na dua na ivola era vola ga mai na tamata, me mai vukica vakatoboicu vakadua na veika dina baleti keda. Koya e tu qo na keda dra, e drodro tu qo ena noda bula na kena DNA. Eda sucu vata mai, eda sa qai dusia tu nikua ni ka vakatevoro na vanua, ka vakatevoro na itovo, ka vakatevoro na veivalavala e bula tu nikua na dela ni vanua. Na lutu vanua duri tu nikua, au vavalagitaka tiko na kena itukutuku tu reclaim, na reclaiming our spirituality. Meda kauta lesu tale mai na consciousness qo, na kila ka, na knowledge. Nodra, noda qase ko era vakayaco ka tu kina e liu ena kaukauwa. Sega ni rawa meda mai tukuna nikua ni kaukauwa vakatevoro, baleta na mana e tu ga na dela ni vanua oqo, ni veiwekani na vanua oqo vata kei na tamata. Na tamata e veiwekani vata kei na Kalou, baleta na Kalou a solia na vanua oqo vua na kawa iTaukei. Na veiyasai vuravura taucoko a dui bulia na vuravura na Kalou, qai biuta kina na duidui kawa tamata. E solia na nodra dui vosa, solia na kedra irairai, solia na nodra ivukivuki, solia na nodra itovo, solia na nodra kila ka. Va na vanua ya. Va na vanua ya. Solia vata na nodra yaca ni Kalou kei na ivalavala ni nodra qarava na nodra Kalou. E nodra. E unique kina na Kalou, e duidui o koya e vuravura taucoko. E dua ga na supreme being e qarava vuravura. Na sega ni rawa ni kau mai e dua na ka e vulagi ena vanua oqo me qai mai saga meda bula. Saga meda bula kina, na sega ni sota rawa na yago vata kei na yalo. Ena kabasu kina na structure ni vanua o Viti. Ena kasere kina na tamata, ena kasere kina na vuvale, kasere kina na vanua, kasere kina na bula ni veiwekani. Na ka sara ga sa yaco tu nikua, baleta ni a mai terrorize-taki na yalo vata kei na mentality ni bula ni kawa iTaukei, me vakanadaku ena ka dina koya e sema o koya vua. A sa tu rawa ni bera mai na yago vulavula. A tu rawa, kedatou qai yaco mai, kedatou na yali yani, o koya na tu ga, o koya e tudei tu ga me tawamudu vua na dela ni vanua oqo a bulia na Kalou ka solia vei keda me noda, keda meda kilai keda. Kai Viti me kilai koya, kua mada ni kilai lomalagi. Ke da via kilai lomalagi, kilai Viti mada. Baleta o lomalagi mo raici koya eke. Na kila ka kei lomalagi, mo kila na nomu lomalagi ena vanua oqo. Mo kila na nomu Kalou ena vanua oqo. Baleta na nomu Kalou na tautauvata ga nomu itovo. Ni via vakadagodago mataqali, ni na via da vakadagodagotaki koya na Kalou, koya na laurai ga ena itovo. Koya sega ni laurai tale na dua na ka. Baleta e duadua ga na ka e biuta o koya vua na tamata me rawa ni laurai kina o koya. Na nona itovo me tautauvata na nomu itovo. Na nona ivalavala me tautauvata na nomu ivalavala. Na nona ivakarau me tautauvata kei na nomu ivakarau. Ni via laurai e Viti na Kalou nikua, tamata me raici koya lesu tale vata kei na nona bula ga vakaitovo. Ke o kawa tamata dau vakarokoroko, vakarokoroko tale na Kalou. Sega ni rawa na dau vakarokoroko mai na koro, o lai kaikaila e matana na Kalou. Sega ni rawa na dau dabe ra vakaturaga mai na koro, o lai tucake, o ladelade e matana na Kalou. Baleta e sega ni nona itovo na Kalou. Koya tiko qori na kena dagodago tamata ena dela ni vanua oqo. Qo na ka ena vakabasutaka na vanua o Viti. Na lutu vanua e tucake tu o koya me reclaim-taki lesu na knowledge oqo, me rawa ni keda kilai keda lesu, meda kila na noda vanua, da kila na veiwekani ni vanua oqo vata kei na Kalou. Da kua ni biliraki koya. Baleta o koya tu rawa ni se bera o keda. Vata dua tale na kena itukutuku ni toka na kena mission e cavuti toka vaqo, me restoring the sovereignty of men into our individual hearts. Me vakasukari lesu na nomu sovereignty kei na yalomu. Baleta nikua na sovereignty kece ni kawa iTaukei e vesuka tu na veisoqosoqo lotu. Koya e lewai iko. E vakalawataki kina na nomu bula. E guide-taki kina na nomu ivalavala. E lewai kina na nomu bula, nomu sovereignty e vesu. E lewai na ka o solia. E lewai na ivalavala ni ka o vakayacora, e lewai na ivalavala ni nomu bula. Na vanua, koya e veisereki tu qo. Me vakasukari koya lesu vei iko. Me vakasukari lesu vei iko na nomu sovereignty. Me lesu ga na nomu ka dina ena dui lomamu. O iko mo lako ga yani vei ira na wekamu, mo kila na nomu vanua kei na nomu itavi vua na vuravura oqo. Vinaka vakalevu, liuliu ni Lutu Vanua, Talatala Manasa. Ni vakamacala mada vua na yavu ni vakabauta ena nomudou isoqosoqo lotu. Na yavu ni vakabauta ni CMFI e yavutaki ga na yavu ni vakabauta raraba ga ni lotu vaKarisito. E dua ga na Kalou eda qarava. Na Kalou levu ga o Jiova, na Kalou ni lewe vuqa. E koya sara ga ya, vakatakilai koya na Luvena o Jisu Karisito. Mai sucu vakatamata, mai bula voli vuravura, mate, tucake tale mai na mate, cabe cake vei Tamana, yalataka ni na lesu tale mai. Virgin birth. Tiko tale ga na nona Yalo Tabu ka tala me tiko vata kei keda. Ka vakabauta tale ga na duavata ni yago ni Turaga, na soqosoqo lotu vaKarisito, kei na kena kau na vosa ni Kalou ena vuravura kece ga. Ya na yavu raraba sara ga ni vakabauta ena CMFI, se yavutaki tu ga na vakabauta raraba ga ni vakabauta vaKarisito. Ia, niu vosa tiko na vakasama ya, ena vakasama vosa tiko na wekadaru, au via tara wale ga na cava na nodratou concept of God. E Kalou na vanua, vanua na Kalou, baleta ni tukuna tiko na sovereignty of man and the sovereignty of God. O cei e sovereign vei rau oqo? O cei e bibi vei rau? E qai kaya tiko o koya na yaca ni Kalou, ia e sega ni vakabauta ni vakayaco na vosa. E vaka e confusing vei au, e vaka e veilecayaki vakalailai niu rogoca tiko na nona vakamacala. Baleta na gauna o kauta mai kina na sovereignty of man, o qai biuta vata kei na Kalou, o cei vei rau oqo e bibi? Na sovereignty of man, kena ibalebale, man becomes his own God. Sa na yaco ga na tamata me nona Kalou. Se na ka vakadomobula na gauna o sa nanuma kina na vanua me sa Kalou. E a na vakasama, e veicoqacoqa kei na vakasama ni monotheistic religion, ko na lotu vaKarisito. E qo na vakasama ni pantheism. Kei na vosa ya, na pantheism ya, na gauna o sa wakia vata kina na Kalou, o vakabauta, kei na ka e bulia na Kalou, se na vanua, me vaka me rau sa mai dua vata ga me sa Kalou. Dau tukuni tu na vanua ga, na Kalou ga na vanua, na vanua na Kalou. E dau vaka tu na kena vosa. Koya au via kila kina se ratou vakabauta the sovereignty of God. Kevaka e sovereign na Kalou, koya na ka eda vakabauta ni o koya e ka bibi duadua ga, na dauniveibuli, koya na origin, na source ni ka kece ga. Ke bale na tamata oqo, o koya e vakarorogo vua na Kalou. E sega ni sovereign na tamata. E sovereign ga na Kalou. Na gauna o kauta mai kina na vakasama the sovereignty of man, na ka o via kauta mai kina, you are declaring the independence of man from God. Sa yaco sara ga i ke e dua na veitawasei ni Kalou kei na tamata. Sa na yaco na tamata me nona Kalou ga. Ka semati koya ga ki na yavu ga ni nona bula ga o koya. O ira na noda qase e liu mai Keli, era qaravi Kalou tu, ia duatani tu na Kalou era qarava. Koya yaco tu kina na veikanikani, na veivaluvaluti. E a tiki tu na noda bula. A qai kau mai na rarama ni kosipeli, na itukutuku vinaka. Ko na vosa ni Kalou. Kena ibalebale na vosa ni Kalou ko e kau mai qo e lako vata mai na kena ivola. Na vosa. Na vosa ni Kalou. Na iVola Tabu. Au vaka au rogoca tiko na ratou nona vakamacala, o ratou sega ni vakabauta na vo. Kevaka me na qai vakadonutaki mada na turaga, o ratou sega ni vakabauta ni vosa ni Kalou oqo. Ratou vakabauta tiko na vosa, the sovereignty of God. Ratou vakabauta tiko na the sovereignty of man. E dua na vakasama vakadomobula. Vakasama vakadomobula baleta you are invoking the independence of man from God. Ka vakadomobula, na tamata e vakararavi vua na Kalou. Baleta ya na nona source, na nona origin, e yavutaki kina na vakabauta vaKarisito. Dau vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Ke nona, ena qai solia na ka kece. Ke bale na noda vinaka, na noda bula, na ka kece tiko vei keda, e lako ga mai vua na Kalou. Kakua ni kauta mai na sovereignty of man. But au vakabauta ni vakasama oqo e lako tiko mai na vakasama ni noda sega ni taleitaka na ka ra cakava na noda colonial masters. Nanumi tiko ni ka oqo e kau mai na concept of a foreign god. Qai kau mai na noda vanua. Sega, o ira na noda qase, era vakalou tu, era vakalou tu na manumanu, era vakalou tu na qaravatu, era vakalou tu na vatu, era vakalou tu na vunikau. Na cava na vua ni qaravi Kalou ya? Na veivaluvaluti, na veivakamatei, era moku na tamata, era biu na lovo. Na gauna e lako mai kina na itukutuku vinaka, na kosipeli ni Gone Turaga o Jisu, boko na lovo ni bokola. Lutu na iwau ni veikanikani. Ko oqo ko ratou via revive-taka o ratou. Vakadomobula oqo. Vakadomobula sara ga oqo. Na concept of God, na Kalou ga oqo, ko na Kalou levu kei lomalagi, vuravura. Ko ga na Kalou, nodra Kalou na Isireli, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope. Ko na Kalou e vakamatanivolatai ena dua na nona vosa qai lai vakadewataki tiko na Yahweh. Ena va na, baleta na vosa na Yahweh e lako mai kina ena va na letters, na Hebrew language. E dredre o ira na Isireli me ra dau cavuta na yaca ni Kalou. Because the name was so sacred, they can't even mention the name. Alright? Sega ni rawa ni ra cavuta na yaca. Ia na gauna e sa vakadewataki kina na iVola Tabu, ena ka vakatokai tiko ya na tetragrammaton. Tetragrammaton, four letters. Qai lai vakadewataki na yaca. Lai lako mai kina Iehova, Jehova, ni sa lako na vakadewataki, au na qai rawa ni vakamacala kina. Au via wasea tiko ga ya. E rerevaki na gauna o kauta mai kina vakasama ni sovereignty of man against the sovereignty of God. O cei vei rau oqo e sovereign? Ena vakasama ni Christian worldview, e dua ga e sovereign. E sovereign ga na Kalou. Koya ga oqo e dabe, e dabe, dabe cere na veiliutaki, e nona na lewa, na tamata e vakarorogo vua. E sega ni sovereign na tamata. Vinaka vakalevu. Vinaka, liuliu ni lotu vanua. Kemudou vakabauta na iVola Tabu? Io, mataqali, au vakamacala ga vakalailai vua na so na ka tukuna na wekada qo, e? Io. O turaga Tauvui. Au vakasamataka na itukutuku bibi e cavuti tiko qo vei kedatou nikua. E cavuti tiko vakavica o koya ni na sovereignty of man vata kei na sovereignty of God, e? Ni sega ni rawa ni me rau mai cokoti vata o rau oqo. E keda sa kila taucoko e tiko dina ga na Kalou. Na Kalou oqo e cakava o koya na tamata sara ga me nona image. Na ka duadua ga via reclaim-taka se via restore-taki tiko na tamata me kilai koya. Ni kilai koya e rawa na tamata na cava o koya vua na nona vuravura oqo na Kalou. Na vosa cavuta tiko ni talatala o turaga Tauvu, me sa na yaco kina na tamata me nona Kalou ga. Baleta na Kalou bula ga i lomamu. Ni da na lai vakabauta na Jisu, me da na rai cake tiko vua, da masuti koya, da qaravi koya, me da kila tiko ni o Jisu e direct-taka na tamata vei Tamana. O Tamana qai tukuna o koya na nona vosa, na noqu vale na loma ni tamata. Kena ibalebale eda na sega ni rawa ni separate-taka, tukuna tiko o ni talatala. Ni vei au na noqu vakabauta, se na vakabauta ni lotu vanua, ni sega ni rawa ni rau veitawasei rawa na tamata vata kei na Kalou. Ke sa sovereign na tamata, ke sovereign na Kalou, e sovereign tale na tamata. Baleta na tamata, na nona iukuuku, na nona lagilagi, na nona iserau ga na Kalou ni veilaurai e vuravura. E bula tiko o koya, tamata e qaravi koya tiko. Ia ni o sega ni raici koya, o keda ga me da kilai keda, me rawa ni keda vakaitovotaki keda ena nona itovo, me rawa me qai sovereign tiko kina o koya. O rawa ni takoso na tani, au kila o koya e veilecayaki na vakasama ni sovereignty. Tou na taura mai na vakasama ni dua e boso, dua na steward. Na Kalou e nona na ka kece ga. Sovereignty of God. Same 24:1, sa nei Jiova ko vuravura. Kei na cava? Ka kece ga sa. Wili kina na tamata. Sega ni rawa ni sovereign na tamata. Baleta na tamata e nona na Kalou. Sega ni rawa ni sovereign na tamata. E nei Jiova na tamata. E sega ni rawa ni sovereign na tamata. E dina taucoko na ka e kaya tiko na Kalou e bula lomada. Ena nona mai bula e lomada na Kalou, me mai vakaturagataki kina na Kalou, sega ni vakaturagataki kina na tamata. Lesu tale. Ke sa nei Jiova o vuravura kei na ka kece ga e sinai kina. O koya na owner, na itaukei ni ka kece ga. Na tamata na steward. The earth is God's by ownership. It is man's by stewardship. Kena ibalebale na steward is accountable to the owner. O koya oqo ena saumi taro tiko vei koya e nona, na itaukei ni ka kece ga. Koya na Kalou levu oqo. Koya e nona na ka kece ga. Kena ibalebale na tamata o koya e vakarorogo vua na Kalou. Ena sega ni rawa ni sovereign na tamata me qai sovereign vata na Kalou. Rau veicoqacoqa. Rau contradict o rau oqo. Na tamata, na Kalou e bula ena loma ni tamata, me mai rawa ni vakaturagataka na tamata na Kalou ya, cuva na tamata. E cuva na tamata vua na Kalou. E submit na tamata vua na Kalou. E sega ni mai vakatulewataka na Kalou na tamata. E sega ni rawa. E concept vakadomobula oqo. Concept vakarerevaki vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai qo. O keda eda ibulibuli ni Kalou, eda buli me da ucui na Kalou. Tovo vata kei na Kalou. Ia me da bula tiko i vuravura oqo e nona ivalavala na Kalou. Koya sa mai bula e lomada, me cecere na Kalou, lolovira na tamata. Me laurai na Kalou, kua ni laurai na tamata. E ya na sovereignty of God. Sa submit na tamata, you submit to the will of God. Na vakasama oqo, noqu nanuma ni ratou taura cala tiko. Na Kalou e nona na ka kece ga, o koya ga e sovereign. O keda eda steward. Da vakarorogo vua. The earth is God's by ownership. E noda na tamata by stewardship. Ena saumi taro tiko na tamata vua na Kalou ena veigauna taucoko. Ena ivalavala ni noda manidiataka na vuravura oqo. Koya e nona na Kalou, okati kina na icegu ni bula. Koya e tu oqo vei kedatou, tou cegu cake, tou cegu sobu. Oqo na icegu ni bula soli na Kalou. Ke a solia na Kalou, e rawa ni kauta o koya na gauna ga gadreva kina. Daru lesu tale mada na noqu taro ya, ko na iVola Tabu toka. Kemudou dau vakabauta na iVola Tabu? Io. Tou vakabauta na iVola Tabu. Baleta na itukutuku e tiko ena loma ni iVola Tabu, e tukuna tiko na ka sara ko via tukuna tiko. Au via lesu tale vakalailai mai na muri mataqali. Io. E dua na itautau ni vosa a cavuta tiko o turaga Tauvu. Na vuna keda sa vakabuturaka kina na cava na ibulibuli e uasivi vua na Kalou me laurai kina o koya e vuravura. Oqo na vuna e vakabobulataki tiko kina nikua na tamata ena ruku ni lewa vakalou. Eda tukuna ni lewa vakalou ko e tu nikua vua na veisoqosoqo lotu kece oqo e Viti. Baleta ni sa mai kovea toka o koya na nona sovereignty na Kalou, koya a dodonu me dabe vua na loma ni tamata ni sa kilai koya e dua me bulataka na bula galala vua na vuravura oqo. Taura rawa, e? Nikua na tamata sa wili tu me bobula. E bobula tu ena ruku ni lewa vakalou. Cavuta tiko na italatala na vanua, na vanua, meda nanuma sara tu nikua vei kedatou na veiwekani kei keda na vakarorogo tiko mai. Na vakacibi valu vakaitamera levu a vakayacora e vuravura na lotu vaKarisito. Ena gauna ni Reign of Terror, na gauna ni Crusade, sa kau tiko na yaca i Jisu e vuravura, e lailai na ivalu taucoko e vakacibi valu kina o Papiloni, o Pesia, o Kiriki, ni tautauvata ga kei na gauna e vakacibi valutaki kina na ivalu ni lotu e 1260 na yabaki. Era vakawabokotaki dela i vuravura. Cava da qai mai beitaka kina na ka yaco e Viti? Baleta ni na yaca i Jisu mada ga a vakawabokotaka e vica sagavulu na kawa tamata ni dela i vuravura, ka vakadaveta tale mada na dra i dela i vuravura ena vuku ni kosipeli. Ia, na wekaqu. Ia na ka meda nanuma. Ia na ka meda nanuma, baleta tu na kena history, tu na kena ivakadinadina, sega ni rawa ni da na mai condemn-taka na ka e vakayacori e Viti, baleta ni a kila o vuravura. Na veika e vakayacora na lotu vaKarisito e matata tu nikua na Dark Ages. Na Dark Ages ni mai yaco ena vuku ni yaca i Jisu. Dina vinaka na ka o ni kaya. Ke dina vinaka na ka o ni kaya. Kevaka dau kaya, dau vakabauta na vosa ni Kalou. Io. Ia na vosa ni Kalou oqo a sega ni tu vei ira na noda qase e liu. Io. Oqo a kauta mai o ira na daukaulotu vei keda. Me mai vakatakilai kina vei keda ko na Kalou levu ko da a sega tu ni kila o ira na noda qase. Okay, sa donu. Au takoso mada vale mataqali. Ko na vosa ni Kalou oqo. Ko na vosa ni Kalou oqo. Na qai tukuna tiko ni sega ni dodonu. Rogoca mataqali. Me da lai rogoca. Na vosa ni Kalou ko era kila tu na noda qase. Sega ni volai vei ira vaka na wai ni valavala. Na vosa ni Kalou era kila tu ira e bula ena lomadra, na nodra DNA ko se tu ga nikua vei keda. Qai sucu mai dua na kawa iTaukei. E sucu vata mai na ka ga volai vaka na iVolatabu oqo. Na loloma, na yaloyalo vinaka, na mamarau, na dauveivukei, na vakarokoroko. Na ivola oqori, na ivola ni kawa tamata oqo e tu na noda dra. Na kawa iTaukei, me matata sara vei na italatala nikua, vata kei kemuni na vakarorogo kece tu mai. Na noda bula, ko eda bula tu kina nikua, oqo e sega ni found-taki mai, e sega ni yavutaki vaka na Christian principles. Na vanua principle ko e bula tu kina na kawa iTaukei nikua. Kevaka me Christian principle, ira na wekada taucoko na Idia era vakabauta na yaca i Jisu me tautauvata na nomu itovo vata kei na nodra itovo. Kevaka e Christian principles na itovo ni yalo kei na itovo ni bula ni veinanumi, ni veikauwaitaki, ni veiraici, ni vakarokoroko ni kawa iTaukei, na kai valagi kece e vuravura era vakabauta na Christianity e dodonu me tautauvata kece na noda itovo. E sega ni dua ni kovea laivi na DNA oqo. Baleta gona oqo na ivola. Na nodra ivola na noda qase, na ivola ni Kalou a volavola vua na lomadra, ko ra kila tu ira na cava na loloma. Na cava oqo, na cava oqo, na cava oqo. Keda qai sucu mai, eda sucu vata sara ga mai na itovo kece. Ia na ka me keda nanuma tiko, baleta na da via mai beitaka tiko na veika e vakayacori tiko e Viti. Oqo na ka a caka mai na 1835. Na gauna tale oqo era na tu cake tale tiko na lotu nikua me ra veidusia lesu ni tevoro tiko ga na vanua. Nanuma tiko, a vakacibi valu e vuravura. Na lotu vaKarisito a tarai vuravura taucoko mai, wili kina o Viti, dua na ligadra mai na iVolatabu, dua mai na ligadra na draki. E vakayagataki tale ga e Viti na force, ra vaka mai kina e vuqa na koro. Ra toka nikua na vanua ni veikuna mai na Saucoko. Ra kunati kina na veiliuliu ni veiyavusa, na colo ni noda vanua se tu ga na kedra sui. O ira na sega ni veiciqoma na nona gaunisala. A cava da qai mai veibeitaka kina na noda vanua ni butobuto, baleta ni o koya e kauta tale ga mai e dua na gaunisala sa rui butobuto. Ya na vuna meda lesu ga meda kilai keda. Me ra da kila na noda veiwekani vata kei na noda Kalou. Me rawa mo kilai iko ni iko e dua na sovereign being, a buli iko na Kalou mo sovereign, mo matataki koya ena vuravura oqo. Baleta o koya ke kena tadra ni yacovi koya. Ni da raica na Kalou oqo, da raica ga na tamata. Ke o via raica na sovereignty of God, iko vakararavi kina me laurai vei keda. Ia, tugana ga Maikeli. Ia, na nona kaya tiko na ivola, na vosa ni Kalou sa volai tu ga vei ira na noda qase. Ia na nodra ivalavala ni bula na noda qase e liu. Na bera mai na lotu. Vakadobula. Vakadobula. Ia ni lako mai na rarama ni vosa ni Kalou. Qai tukuna tiko vaqo na vosa ni sa vakatavuvulitaki na nomuni vosa. Sa qai rarama mai. Sa qai vakararamataki kina, vakavukui kina ko ira era sa sega ni vuku. Au sega tiko ni taura rawa na nodratou kaya tiko ni ratou vakabauta na vosa ni Kalou. Ratou qai kaya tiko ni sa tiko oti na vosa ni Kalou vei ira na noda qase e liu. Era bula tu ena, e dina taucoko na history e kaya tiko baleta na lotu vaKarisito na vanua a lako kina. E dina taucoko. E via dukadukali toka. Dina taucoko, ia sega ni vaqori kece na history ni lotu vaKarisito na veivanua kece ni veiyasai vuravura. A kauta mai na rarama na noda vanua, a lutu kina na iwau. O ira na noda qase era cakava tu ya. Lutu na iwau ni veikanikani, boko na lovo ni bokola. A mai vakararamataka na vosa ni Kalou, ko na concept of God nodra na Isireli. Ko eda vakabauta tiko na lotu vaKarisito. Na keda vakabauta na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope. Generational God. Na Kalou ni veitabatamata kece ga, da okati kina na kai Viti. Ia da mataboko tu o keda. A mataboko tu, da sega tu ni rai na matada. Ena noda raica na concept. O ira na noda qase e liu, a duatani nodra concept of God. Duatani. Ko na concept of God era vaqo, ko ratou via vakabulabulataka lesu mo ratou. Ka na mai veicoqacoqa kei na concept of God. Koya sa mai vakararamataki kina. Eda sa mai tiko sautu kina. Sa oti kina na veivaluvaluti, oti kina na veikanikani. Kena ibalebale eratou sa na veivakabulabulataka tale me waqa tale na lovo ni bokola. Me moku tale na tamata. Baleta ya na bula era a bula kina na noda qase e liu. E vakasama vakadobula, era na qai vakarorogo tiko ga ira na noda ra vakarorogo tiko mai qo. Ni rogoca tiko na vakamacala ruarua, era na qai kila i vei na vanua. Ena sega ni dua, na sega ni keirau dina ruarua, e dua ga e dina, e dua e lasu. E? Na sega ni keirau dina ruarua. Ke lasu ga o yau, dina o koya. Ke dina o koya, au lasu o yau. Se lasu o koya, dina o yau. Na concept gona ko qo, ko kau mai muri, ko sa mai na vuana sa da sotava tu i Viti nikua. Tataseresere kina na vuvale. Tataseresere kina na veikorokoro. Tataseresere kina na veivanua. Loma ni dua ga na vuvale, loma ni dua na koro, vica sagavulu tu na duidui ni vakavuli, ka sere kina na vanua nikua. E ya gona na concept ko ra kauta mai na vulagi. Kevaka da na dusia lesu tale na nodra bula na noda qase. O vuravura taucoko a butubutu tu. Ira mada ga na kai valagi era kauta mai na rarama qo, meu tukuna vei kemudrau nikua, meu tukuna tale ga vei Viti, se ira sega ni kauta mai dua na rarama. O ira kauta ga mai dua na veisau. Dua na elements of change ira kauta mai. Ira na agents of dua na veisau. Baleta na Kalou qo e caka veisau vua na veitabagauna. Na rarama ko e dini tu qo vua na bula ni kai iTaukei. Kena sa rarama tu ga. O vuravura kecekece a butubutu tu. A butubutu tu na nodra itovo, dua na gauna e cilavi ira mai vakamalua na veisau ga ni civilization, tekivu mai Ijipita. Sega ni na yaca i Jisu. Mai Ijipita tekivu mai kina na civilization, ra tarai vuravura, sa qai tekivu toso tu mai na civilization. E dua la ga na veisau era kauta mai. Era sega ni kauta mai na rarama, baleta era sega ni mai biuta ena yalona ni kai iTaukei e dua na itovo vou. Ke dua na itovo mai teimaka na lotu vaKarisito e Viti, ia me laurai tale ga vei ira na kai Idia era vakabauta na lotu vaKarisito, na kai valagi, na kai Jaina, na kai vuravura. Na yalo ni kai iTaukei e duatani vei vuravura taucoko. Baleta oqo na nona veiwekani o koya vata kei na nona Kalou vua na dela ni nona vanua. Kena ibalebale na Kalou na vanua? Na Kalou gona na vanua. Qo sara ga na vakasama rerevaki, ko na pantheism au kaya tiko. Na mo sa wakia vata na Kalou na dauniveibuli kei na ka e buli. Io. Sa Kalou na ka e buli. Au vakamacalataka mai liu me qai Qo sa Kalou na ka e buli. E sa veicoqacoqa. Qo e sa, kevaka eratou submit-taka na nodratou truth claims ena test ni truth claims, na ka e vakatokai na logical consistency, e sa fail sara ga i ke. Because the statement of faith cannot be all true. Sa sega ni rawa. Ratou veicoqacoqa. Sa raica, sa veicoqacoqa sara tu ga i ke. E tolu na ka e dau yavutaki kina, me vakarautaki kina, se test-taki kina e dua na truth claim. Qo e dua na world view qo. E dua na vakasama ni nomu raica na vuravura, e yavutaki e dua na vakabauta. Ia, na vakabauta qo, kevaka e donu, qo na vakabauta, nona interpretation na turaga dabe toka. Ka sa vakatavuvulitaka o koya, sa vakamuri koya, vakabauta. Levu sa lako tiko qo. Ia na world views taucoko, na truth claims, e dau vakatovolei na tolu na ka. Na logical consistency, na empirical adequacy, and experiential relevance. Ni vakatovolei i ke na nodratou truth claims, e fail kece i ke. Baleta na dina ga oqo mai keli. E sa na vakarorogo toka mai na lewe ni vanua. Ena vakasama ni yavu ni vakabauta oqo, na Kalou na vanua. Na vanua ga na Kalou. No, na Kalou e separate from the land. O na vanua. E sega ni rawa, you cannot equate God the creator with his creation. He is the God of creation. He is not, creation is not God. E a na vakasama ni pantheism ko kaya tiko. Ka veicoqacoqa ena vakabuli vakaivolatabu na monotheism. There is one God. E dua ga na Kalou, koya e veibuli, ka sega ni Kalou na ka e buli. Rerevaki. Ko na yaco kina na ka vakatokai na deception. E? Ko sara ga ko au via kila tiko o yau. Au via kila tiko o yau, baleta dratou kaya ratou vakabauta na vosa ni Kalou. Ia na vosa ni Kalou e tukuna na tamata me vakarorogo vua na Kalou. Na vanua, na vanua, na vanua, vakarorogo vei Jiova. Ena dua ga e vakarorogo, e dua e vakatulewa. Ena sega ni rawa ni Kalou na Kalou vata kei na vanua ena dua vata na gauna. Ko a lako mai kina oqo, ni sa na sagai me lai revive-taki na ka oqo. Ena vakadobu, na lesu tale na qaravi tevoro. Ena lesu tale na qaravi kalou vu. Koya ga na ka oqo, koya a kauta mai na vosa ni Kalou ka mai vakararamataki keda. Me rawa ni da rarama kina. Da lako tani mai na bula butobuto da bula tu kina. Na mataqali, au vakamacala vakalailai na vanua. Na vanua, e? Io. Na vanua. Baleta qo na ka ko a mai beitaki kina o ira na noda qase. Au na sega ni rawa vakadua ni ciqoma vakadua ni na lesu tale na vanua qo na qaravi tevoro. Ia baleta na ka ra cakava tu na noda qase i liu, kemuni na wekaqu. Sega. E na cava ga ra qaravi tu? Na kalou cava ra qarava? Na bula sara ga ni nodra bula o ira, na bula e tu vei ira na tubuda i liu ni bera ni cabe mai na lotu. Na ka a sega ni o Viti taucoko a ka na tamata. A sega ni dua na tamata e vakacibi valu tu ga vakaveitalia. Ke vakayagataki na vosa na veikanikani, sa oti nikua. Baleta da na lako yani dua na koro da veikana laki yani. E dua ga na ka e yaco vua na veitiki ni gauna. Ka sega tale ni rawa ni prove-taki e Viti, me vaka sara na ka sa mai tukuni tu vei keda nikua, ra mai vola na yago vulavula, ra vakatavulica vua na veikoronivuli. Keitou ni tou vakabauta na vanua. Na Kalou a bulia na vuravura. A bulia na vuravura. Bulia na vuravura, solia na vuravura oqo vua na tamata. O koya e dabe tu ga na nona idabedabe vakalou. Ena wanaunau tu na ka taucoko. Ia na ka taucoko ni bulibuli ni ligana e toka ga oqo vua na nodatou dela ni vanua. Keitou via raici koya, tou rai ga ena vanua. Keitou sega ni raici koya. Ni tou via raici koya, tou na raica na vanua ga tu qori na nona tu vanua. Baleta tou a buli ga vaka na qele qo. Kemuni sa bau raica oti na Kalou? Meu raici koya in spirit, e sega. Sega ni dua raici koya vakayalo. Na vakasama kau tiko mai o koya, God is visible in his creation. Ni o via raici koya, mo raica ga vaka na ka e bulia, baleta o na raica ga na ka kece tu ga qori e matamu, qo sara na Kalou vei iko. Donu vinaka na ka e vakamacala tiko o koya. Ena Roma wase 1 e vakamatatataka. E vakaraitaki koya na Kalou ena creation. Kevaka meda na qai tukuna na, meda na base toka ga mai na earth, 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 na land, land. Vaka na ka sa veitalanoataka toka ya. Na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo vei Jiova. Qo sara ga na concept era kauta mai na yago vulavula, baleta me vesu kina o vuravura. Toro mataqali. Era kovea mai kina na veivanua vaka Aferika, ra kovea mai kina na veivanua i vuravura. Baleta na vanua me sa vakarorogo vua na Kalou, ra sa qai bobula tu nikua na itaukei ni vanua dina kei vuravura. Wili tale ga kina o Viti. Eda sa mai bobula tu ena ruku ni lewa qo. Baleta ni keda, sega ni kilai keda. Meda vakasuka lesu na kawatamata qo, me suka lesu tale vua na nona vanua, me rawa me kila na cava e tukuna tiko mai na vanua vua, baleta na nona Kalou. Na leqa tiko i ke, na yavu ni vakabauta qo e yavutaki tiko mai ena dua na mavoa. The pain of the impact of colonialism. Ka yavutaki tiko na vakabauta qo. E yavutaki tiko ena dua na yalo e mavoa. E mavoa tiko na yalo. Baleta na ka ra mai cakava na kai valagi, sa mai okati vata kina na lotu era kauta mai. The pain and the hurt. Na ka kece. O ira na matanitu vakaperitania era colonize-taka levu na vanua e vuravura. Ena tu ya. Dua mada ga vakamacala. E rerevaki kevaka e yavutaka e dua na yavu ni vakabauta ena dela ni mavoa. Baleta ni dua na ka o cata ena vuku ni ka era cakava. Na yavu ni vakabauta me yavutaki na loma. Lomana na Kalou, lomana na tamata. Na yavu levu duadua ga ya. Baleta koya ga ya na vunau levu duadua. E sega tiko ni taura rawa ni ratou kaya ni ratou vakabauta na vosa ni Kalou. Koya kaya tiko ga e dua ga na Kalou, tou qai vakabauta, qai semata vata na vanua. E rau qo rau veicalati vakadua sara ga. Yes, God is visible in his creation. Dina taucoko ya, vakatakilai koya, the invisible God, rawa ni o raici koya, but creation is not God. Ke sa rerevaki sara ga ya. Sa Kalou sara tu ga, ko raici tu ga. No, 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 no. No, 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 no. Then kevaka sa Kalou ga na creation, o sa cuva sara ga na creation me sa Kalou. Sega ni dua e cuva na creation. Sega ni rawa ni Kalou. Keda da cuva tiko vua na Kalou. Ia ni da via raici koya, eda na raica na nona creation. E vakatakila mai na nona ivalavala kei na nona bula na Kalou, but creation is not God. Creation is different from the creator. Sega ni rau tautauvata o rau qo. But the nature and the character of God is visible in his creation, yes. But don't bow down to creation. Bow down to the creator. E sega ni dua e bow down to the creator. No, no, no. Raica, sa veicalati na ka qo. E sega ni dua e cuva ena ka e buli. Buli ena Kalou. Sega. Au tukuna tiko ya, ni o via raica na Kalou qo, o iko sega ni raici koya tiko vakayalo rawa. Ni o raica na ka e buli. Raica na ka kece ga tiko qori. Raica na vanua o Viti, ke bale ke o via raici Viti, o raica kina na Kalou, raici iko. O Viti e tu na nona itovo. E sega ni rawa meda qai mai tukuna nikua ena vuku ni dua na concept vulagi meda mai devilize-taka na ka e nei Viti. O Viti e dua na supreme nation. E dua na vanua a bulia na Kalou ka vakatabuya ka solia vua me nona, solia vata na kena itovo, na kena yavu ni nona bula. O cei me qai lako mai me qai mai tukuna ni ka kece qaravi Viti e ka vakatevoro? E tu ga na draki ni bula ni veitabagauna. A vakatevoro? Sega ni vakatevoro. Na veitabagauna e toso mai kina na bula ena kena duidui ni draki ni bula e curuma mai o vuravura, baleta o vuravura kecekece a bula tu mai vaya. Koya ga na qaravi tevoro ya mai ke sa lako tu ga na gauna qo. Koya nikua sa qai mai cavuta tiko na tamata ni o Viti a qaravi tevoro tu. Ira qaravi Kalou tu, era mana tu. Ena Kalou cava ra qarava? O ira qarava sara tu ga o ira na Kalou ko tukuna tu qo. Era vosa ga. Sa qai mai na tamata ga qai mai vukica vakatoboicu e vuqa na ka. Au sega ni rawa ni ciqoma rawa na veika e tukuna tiko turaga tale me baleta na nona kau mai na veika mai na vuravura tani. Vakavosora kevaka au vakabauta ni na kila tale ga o koya na nona formulate-taki ni Vola Tabu qo. Mai na 325 AD, mai na Council of Nicaea. Na gauna sa qai mai compile-taki kina vua na guardianship nei Constantine. Me sa qai basika kina na iVola Tabu qo. Na iVola Tabu qo sa tukuni tu mai na ka tukuni tu mai qori na Jeremaia 8:8. Dou sa kaya vakacava ni dou sa vuku, e? Ia na ivunau ni Kalou sa tu vei keitou. Raica mada na nodra peni lasu na vunivola. E sa vola ga na ka lasu. Levu na ka sa mai lasutaki. Levu na ka sa mai buli me rawa ni vukica na lewa ni vuravura qo. Qo na ka leqa tu kina na vuravura nikua. Sega ni rawa vakadua ni na caka na loma ni Kalou e vuravura. Me vaka e vakayacori mai lomalagi na inaki nei Jisu na 2000 na yabaki sa oti under Christianity. Never. Dua na vakasama vakadogo. Ena sega ni rawa. Viti mada ga nikua, eda na doka ulu ga loma ni wai. Veitalia na ka saga tu na lotu na gauna nikua, ena sega ni rawata vakadua. Baleta gona ni keda sa mai, vava me kila lesu na tamata na formulation-taki ni ivola qo. E ka vakarerevaki sara na formulate-taki ni ivola qo, kevaka ia na vosa cava ga dou kaya ni dou vakabauta na vosa. E tiko na itukutuku dina. Ko ira na original scroll. Ko ra kau mai kina, ko ra se volai mai Ijipita, ra qai kau mai vakabauta ni kevaka ena balavu kevaka da na veitalanoataka. Maikeli, era vakadikeva na iVola Tabu, na dau ni Vola Tabu. 66 na ivola na iVola Tabu, 39 na Vola Tabu Makawa, 27 na Vola Tabu. 27 na Vola Tabu Vou, Veiyalayalati Vou. Volai na loma ni 1500 na 1600 na tabeyabaki. Ia dua vata ga na ka era ceguvi ena Yalo Tabu ni Kalou. E sa vakadikeva na dau ni Vola Tabu. Koya e yavutaki kina na noda vakabauta vaKarisito, koya eda vakabauta tiko kina o keda. The Bible is the word of God. Na iVola Tabu na vosa ni Kalou, it's unique in itself. Au a tiko na dua na lotu na siga levu nanoa, a vakamacalataki tiko kina na kena volai na iVola Tabu, e. E tukuna na italatala ka tukuna o koya ni na tamata a mai vakayagataki ga me vakavola. Na Yalo Tabu ni Kalou. Na Yalo Tabu sara ga ko, kena ibalebale na iVola Tabu e vola na Yalo Tabu. Na karua ni Timoci wase 3. Kevaka e vola na Yalo Tabu, au taro, e? Kevaka e vola ga dua na Yalo Tabu, dua me dua ga na lotu i vuravura. Baleta na yalo ga koya e vola mai, na yalo ga me na cakacakataki koya i vuravura me dua ga. Na duidui ni qo na duidui gona ni interpretation. Mo vakabauta, kevaka e vola na Yalo Tabu, me da taro lesu, e? Kevaka e vola na Yalo Tabu na ivola, na cava na vuna e vaka tu kina qo vuravura? Na cava na vuna e vaka tu kina qo Viti? Kena ibalebale e vica sagavulu beka na Yalo Tabu e tiko. Kena ikarua e duidui na edition. So na edition e 73 na ivola, sa ra mai bako, mai kau laivi na 16 na ivola ni Apocrypha. O cei e iVola Tabu dina? Ia na iVola Tabu cava dou vakayagataka na wekaqu? Na gauna qo, na gauna duri tale tu mai kina ni lakolako qo, sa cavuikalawa sara ga o Viti, na nona itukutuku ga sa tukuni makawa tu ga mai vakameke. Kena ibalebale dou sega ni vakayagataka na iVola Tabu. E tu, sa sega ni kei lako kina dua na rai vakabibi sara, baleta na ka kece tu i loma qori. E sa kena gauna qo me sa cavuikalawa kina o Viti vaka na nona ka dina. Kena ibalebale kemudou dou sega ni vakabauta na iVola Tabu, the Bible as the word of God. Baleta niu kila tale na kena volai. O koya na bottom line ike. Ni? E levu sara na ka toka kina, dua mada ga qo na via takoso ga vakalailai. Kevaka sa tukuni toka mai na iVola Tabu na vosa qo, tou qai sarava na roka ni bula ni lotu tu i Viti nikua. Kevaka sa cavuta gona tu ga mai na Maciu wase 23, nona lako mai o Jisu. Tou biuta mada vakalailai qo me dua ga na veitalanoa, me sereka ga vakalailai dua na ka baleta na ivola vata kei na lotu. I vei na vanua tou vakadabera kina na Kalou. Qai tukuna o Jisu, tikina e 1, Maciu 23, tikina e 1. Gauna lako mai kina o koya, qai tukuna o koya, sa tiko na idabedabe i Mosese, o ira na vunivola kei ira na parofita, kei ira na Farisi kei ira na vunivola. Sa ra dabe toka na idabedabe ni Mosese. Ko na idabedabe ni vakatulewa. Mosese na founder ni Judaism. Nona idabedabe ni vakatulewa, na gauna lako mai kina o Jisu, sa sega o Mosese. Sa ra veiliutaki toka na lotu vakaJiu, o ira na vunivola vata kei ira na Farisi. O Viti e sega kina na vunivola kei na Farisi. Da tarai ira, o ira ra dabe toka na idabedabe ni vakatulewa, o na veisoqosoqo lotu kece era na vakarorogo tiko mai nikua. O ira oqo kevaka me vakamatanataki na ivola, ia sa ira oqo ra sa dabe toka na idabedabe ni Mosese, na idabedabe ni vakatulewa. Sa qai tukuna o Jisu vei ira na tikina e 4, e ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, sa ca vei kemudou na sa dabe toka na idabedabe ni Mosese. Ni dou sa vauca na icolacola e bibi sara, sa dredre ni colati rawa, ka vakataqara tiko ena usausa ni domodra na tamata. Dou sa sega ni vakayavalata kina e dua na iqaqalo ena ligamudou. Ia ni sa caka rawa, dou sa qai cakava me ra sa luve ni eli, me ra uasivi vakarua mai vei kemudou. Luve ni eli na luve ni bubula, luve ni suffering, luve ni dravudravua, luve ni druka. Tara tu na noda bula. Ia, au via tukuna tiko qo, na idabedabe sara ga ni Mosese ra dabe tu kina nikua, kevaka e vola mai na iVola Tabu, na cava e sega ni rawa kina vua na lotu nikua me liberate-taka na tamata, me sereka, me kakua ni mai vauca na icolacola, me vakataqara kina na domodra, me ra qai oca kina. Mai tukuna toka na tikina tale i ra, e ca vei kemudou na vunivola kei na Farisi, se o kemudou na dabe toka na idabedabe ni veiliutaki, ni dou sa qalova na wasawasa ka lakova na veivanua, mo dou lai vukica e dua me lotu me vakataki kemudou. Ia ni sa rawa, dou sa cakava me ra lai luve ni eli. Kena ibalebale qo na agents ni vakabobulataki. Au takoso mada i ke, Michael. Ko kaya tukutuku bibi toka. Au kaya tiko na, e rerevaki ni o yavutaka e dua na vakabauta ena mavoa. Na vakasama lako toka mai qo, na context e vosa kina o koya e veicalati sara ga kei na ka e vakamacalataka tiko. Na context ni gauna Vola Tabu Makawa, na kena gauna volai kina Mosese. Me qai vakayagataka o koya me sa vakatautauvatataki ira na iliuliu ni lotu, na veimatalotu nikua, ra vakabobulataki ira. Na ivavakoso lewe ni lotu. Kena ibalebale e dua na mavoa, mavoa mai kina na veisoqosoqo lotu o lako mai kina. E dua na mavoa ya. Au sega mada mai vakacala e vica na isoqosoqo lotu sa lako mai kina wekaqu. E mavoa o koya. Na mavoa ya sa express taki tiko mai qo, sa expose mai qo. Na mavoa ya, kevaka o na raica vakavinaka, ko na mavoa ya, the hurt of colonialism. Na veivakalolomataki beka era mai cakava na kai valagi, tamata vulavula. The hurt. Na mavoa e yaco mai na loma ni lotu. Vanua beka veiqaravi mai kina kei na soqosoqo lotu sa dui laiona mai. Koya na mavoa oqo sa qai mai saga o koya me bucina e dua na yavu. Kei na yavu ni vakabauta ni lotu vanua tiko oqo. Ke dua noqu vakanananu e yavutaki tiko ga na nona vakadewa o koya. Kei na nona nanuma o koya. Ia na yavu ni vakabauta vaKarisito, sa 2000 na yabaki vakacaca na kena lako tu mai. Sega ni kena ibalebale ni perfect na lotu vaKarisito. Sega. Baleta eda tamata tiko ga. Sa rua, it's been proven. Been proven to be true. Been proven, it's been tested over time. Na yavu oqo sa bera ni testaki. Kena karua, au mai na noqu rogoca vakavukavuka tiko ga na nodra veitalanoa kei talatala Yatu. O koya sa vica na ivola vavakoso lewe ni lotu sa lako curuma mai. E lade mai ke la, vakasaqara tiko. Vakasaqara. Kena ibalebale eso na vanua e mavoa mai kina na yalona, sa na rawa ni mai beitaka kina na lotu. Koya sa tu na gauna oqo. Na lotu na yago i Karisito. Na yago i Karisito, the body of Christ. A body has different parts. Era cakacaka vata o ira oqo. E nakita na Kalou me vaya. Because God is a God of flavor. God of diversity. Da raica ga na diversity ni Kalou ena vuravura e bulia. E sega ni tautauvata kece tu ga na kawa. Sega ni tautauvata kece na kena iboi. Ena yago i Karisito, there is diversity. So there can be unity in diversity. E lako mai kina na vosa na university. Na vosa na university, e dua ga na university, e duidui na faculties. But they are diverse, but they can be one. Noqu rogoca tiko na nona vakamacala, vaka au sa kaya tiko, e yavutaki na mavoa. E yavutaki na mavoa, koya e vakarerevaki me ra na vakarorogo tiko mai na lewe ni vanua. Era vakarorogo tiko mai nikua na veitalanoa oqo, ni dua na ka e yavutaki ena mavoa, ka yavutaki ena yalo ca, ena qai basika ga mai na dina. Na dina ena sega vakadua ni rawa ni da tabonaka. Na dina ni ka eratou vakabauta ena dua na gauna e cere mai. Kevaka a mavoa mai ke, toki ke, toki ke, toki ke. Au sa via vakaraitaka tale tiko ga na dua na gauna ena sega ni dei na turaga oqo na vanua tiko kina na yavu ni vakabauta. Ena oti ena dua na gauna ra dua tale na ka vou, se dua tale na yavu ni vakabauta vou e lai kauta mai. Eda veitalanoa tiko qo, veitalanoa tiko qo ena dela ni rarama. Vinaka, vinaka, vinaka na veitalanoa. Me rawa ni matata tiko vei ira na vakarorogo mai, baleta ni rogoca tiko na nona vakamacala, e dua na mavoa levu e tiko. Ka dodonu me vakamavoataki na mavoa oqo. Na mavoa ya, kevaka e sega ni vakamavoataki, ena lai tekivu kina e dua na yavu ni vakabauta me veicoqacoqa kei na ka a veivakamavoataki ena dua na gauna. Ia, vakabauta, mataqali na vosa na mavoa. Meu tukuna vakadua ni sega sara ni dua na mavoa lailai tiko. Baleta na vanua au veiqaravi mai kina vakaitalatala. Soqosoqo lotu cava soti sara mada o ni sa bau lewena mai? Au a lako cake mai na lotu Wesele. Io. Na gauna ga au lako mai oti na Wesele. Oti na Wesele, au lako mai FIT. Na matai ga ni noqu yabaki FIT, au lai lotu toka i Kalivari. Au vaqara, au sega ni raica kina na ka au gadreva. Na ka gadreva, na vakacegu, noqu gadreva, noqu sa dau raica na Yalo Tabu. Na cava o ni vaqara tiko? Au via vaqara tiko na vanua au rawa ni raica kina na cava vaka na yaloqu e karamata tiko, noqu via vaqara na Kalou. Okay. Au yaco i Kalivari, au sa dau raica na tamata ni sa ra curumi Yalo Tabu kece ga, noqu masu. Dui vosavosa. Dui vosavosa, au sa dau tukuna, wai mada ga qo ni kila na noqu dau lolo tu qo, masumasu na gone. Sa ni qai saga tiko kemuni mo ni vaya? Io, vaka, sega ni raica ke au toso. Noqu vaqara tiko na ka qo. Au sa qai lai donumaka vua na New Apostolic Church. Soqosoqo lotu na New Apostolic Church, au qai mai curu kina na 1993. Au se qai biubiu tu mai Lodoni ya, na dua ga na yabaki noqu mai tiko e FIT, karua ni yabaki au sa toka. Na vanua au qai ciqoma kina e marau na yaloqu niu rogoca, baleta ni na veiqaravi kece e caka kina, au vakabauta ni veidonui vata kei na yaloqu. Kevaka tukuna o talatala ni tiko dua na mavoa, a sega ni tiko dua na mavoa. Baleta na lotu au veiqaravi mai kina, a sega sara ni dua na tamata e saumi vua na dua na ilavo. Mai vua na iliuliu levu i vuravura, se tekivu mai na 1865. Na chief apostle, me yacova sara ni dua na ivakatawa ena veiyasai vuravura kece. A tekivu i Viti na 1967. Me yacova mai na siga nikua. O ira kece na italatala era veiqaravi tu qo, era cakacaka, era teitei, sega sara ni dua e vagataka dua na ilavo mai na nodra taga na tamata. Na ka qo e vei tukuni tu, kevaka e rawa ni bula rawa e dua na isoqosoqo lotu for 52 years i Viti, e qaravi Kirivati tiko vata kei Tuvalu i Viti. Era veitosoyaki tu na veiyasai Viti, kevaka e survive 52 years. Sega ni lavo vakadua na ka mai vei na kumuni lavo, sega ni dua na fundraising. Sega tale ni dua na form of me kumuni kina na ilavo. Sega ni dua e saumi dua na ilavo, kena ibalebale e rawa ni vakacala taucoko na veivakavuvuli taucoko e tu i Viti nikua. Kevaka e survive e dua, dua vei ira, kena ibalebale kece tu qo na idusidusi vei keda tu, e. Au tukuna o talatala, o turaga Tauvu, na lotu vaKarisito tu qo na body of Christ e dua. Au na vakacala. Baleta na yago e sega ni rawa vakadua ni vakamavoataki koya vakataki koya. E na ka ga e kaya na iVolatabu, Maikeli. Au vosa ga na ka ga e kaya na iVolatabu. Matorotoro tu se vakabauta na iVolatabu. Viritaka mai in reality. E na vuna e vakacala kina, baleta ni sega ni vakabauta na iVolatabu. Au vale, au viritaka mai na ka vola na iVolatabu, mo tou testaka tale ga kina na iVolatabu. Biuti koya mai in reality. Matou qai tukuna kina, tukuni a volavola na Yalo Tabu. Okay, toro mai na ka vola na Yalo Tabu, biuta ni reality. Na yame e sega ni tu ga na bati, o katia ga vakasauri na yamemu. E sega ni tu ga na ligamu, o taya na yavamu. Nikua rau veibasuraki toka i cake qo na vei doctrines kece tu. Sa vunau ga dua mai na Pentecostal, mavoa ira na rokova na vanua. Ke sa vunau o ratou na SDA, mavoa ratou qo. Mavoa ratou na vakayagataka tiko qo, mavoa ratou na vakayagataka tiko qo. E sega ni rawa vakadua ni dua ga na yago rau veikatilaki tu vaka qo. Ke mani keitou testaka in reality na ka e tukuni ni vola na Yalo Tabu, o koya ena mai fail. E sega ni rawa, baleta ni sa era na veicoqacoqa. Era veicoqacoqa kece tu qo. Era targetaka tiko dua na target market, na tamata me lako tani ga mai na yaca i Jisu ko e vakabauta tiko, me lai papitaiso tale na Jisu tale tiko e sa na dua qo. Baleta na cava? Taro levu me tarogi, baleta na cava? Ni o Jisu sa tiko mai ya, Bula Tabu sa vakabauta, Yalo Tabu sa vakabauta, mate kei na tucake tale sa vakabauta. O ratou se kaya tale na ratou qo, qori Jisu cala. Lako mai ke. Ena cala, au na vakacala. But ni sega ni ratou kauta mai ni reality me na testaki kina me na donu. Okay, dua mada noqu taro, na soli. Io. Tu gole mada na ulutaga ni soli. Na soli voleka so na soqosoqo lotu, sa vunautaka na soli ni katini, e volai tale tu ga na iVola Tabu, na soli mai valenilotu. Dou vakabauta kemudou na soli i valenilotu? Na gauna oqo se na gauna e liu? Gauna oqo. Gauna oqo, okay. Sega. Na gauna oqo e duri tu na lotu vanua na nona ivakavuvuli vei ira kece ga era sa ciqoma tu oqo, era vakarorogo tu mai na veiyasai Viti, ira na sa ciqoma tiko, era sa toso tiko na vakabauta oqo. Solia ga vua na nomu ka o via solia vua na dravudravua. Kauta ga na ka o via solia, solia yani vei ira na wekamu era gadreva dina. Sa solia ga, sa solia vua na Kalou. Sa solia sara vua na Kalou. Sa lako ga yani vei nei, sa volia tu ena Methoni na ka o kila ni sa rawa ni o solia. Au lako yani, au kauta ga yani, au lai solia yani vua na dua na bui ni gone qori, kena sega na kena, sa tuturu mai na wainimatana, au kila ni turu tu qori na wainimatana na Kalou. Kevaka e vakaobaoba mai qo, e vakavinavinakataki iko, e vakavinavinakataki iko na Kalou. Na iVola Tabu tukuna tale tu mada ga mai na Vosa Vakaibalebale, wase 19, tikina 17, giving unto God is giving unto the poor. Ya na vuna tukuni tiko kina ni da via raica tu na Kalou, da rai ga i ke. Na vakalotu vanua na gauna oqo, na nona ivakavuvuli, na soli ka, tou lako ga vei ira ga dodonu me soli vei ira. Baleta tamata taucoko, talatala, vakatawa, se o cei ga, tamata taucoko nikua sa tiko na taudaku ni were. Sega ni dua e bula tiko e loma ni were me kana free tiko, se me kana mai na nodra buno na tiko mai na taudaku ni were. Tamata kece me bunotaka na nona bula. O Jisu a cakacaka, kapenta, Paula, tent maker, Peter is a fisherman. Taucoko vakadua ira na veiqaravi tu qori era bunotaka na nodra bula. Tiko tamata kece tiko taudaku ni were. Keitou vakabauta na soli. Ia sega ni soli ena lotu. Me yacova nikua na duru tu ni movement qo se mera vakadodonu ni lavo me kumuna. E toso tu ga from nothing. Solia ga vua na dravudravua, sa solia vua na Kalou. Ka ga o vinakata mo solia, kauta ga yani vei iko na kila tiko ga sa nomu vale. E sa caka sara tu ga nikua. Lotu vanua, nona ivakavuvuli nikua. Tou lako ga yani, tou kauta na ka tou via solia vua na Kalou, tou lako yani vua na vale. Tou lai solia. Vakaevei kemuni talatala Manasa, nomuni soqosoqo lotu kei na nomuni rai vua na tamata ni Kalou na soli? Na bottom line ga ni veitalanoa oqo ni ratou sa sega ni vakabauta na iVola Tabu ni vosa ni Kalou. E koya sara na bottom line vei ira na noda ra vakarorogo tiko. Sa na sega ni dua na ka e tukuni ke, vei yaco na soli. Na soli ratou sa tukuni tiko. Na iVola Tabu e tukuni na ka kece eda taukena e tiko na ka e nona, eda biuta vakatikitiki e nona na Kalou. Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of your increase. Na Vosa Vakaibalebale wase 3. Kena ibalebale na ulu ni noda iyau e nona na Kalou. Na lako mai kina vakasama ni katini. Keitou na veitalanoa oqo e balavu. Matai ni tamata soli katini o Eparama. Na Vakatekivu wase 14. A soli katini vei cei? A soli katini vei Melikiseteki. O cei o Melikiseteki? Qai vakamacalataki koya o Paula ena Iperiu wase 7. Sega na tamana, sega na tinana, sega na nona itekitekivu, sega na nona cavacava. O cei ya? O Jisu ga. Bete levu, King of Righteousness, Prince of Peace. Ena yavu ni Vola Tabu makawa, e sega ni rawa ni dua e tui, e priest ena dua vata na gauna. You either hold the office of the priest or the office of the king. You can't hold both. Jisu ga e rua, nona ruarua. He's the King of Righteousness, he's the Prince of Peace. Kena ibalebale na cava kauta tiko mai o Jisu? Na madrai kei na waini. A cava kauta o Eparama na lesu mai na ivalu, na spoils of war? Qai solia na katini. Na katini sara ga ko na tithe, ko na ka e nona na Kalou, da biuta vakatikitiki. Sa ra dau kaya, sa na katini na gauna, sa oti na gauna ni vunau. Sega, sa vo e 400 na yabaki me yaco na ivunau, me qai volai na ivunau, sa soli katini o Eparama. It precedes the law. Precedes the law. Ya na ka e nona na Kalou. Au duavata kei na soli vei ira na dravudravua. Totoka vakadua ya. Ya noda itavi. Sa da soli ga vei ira e dua. But na soli ka e tiki ni nona bula na Kalou. God is a giver. Because he's a lover. Ena iVola Tabu e kaya vaqo, sa loloma na Kalou. He does not have love. He is love. Kena ibalebale na Kalou na lotu. Ko e soli tiko vua na nona ilavo na Kalou. Sega, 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 sega. Rogoca, rogoca. E soli na lotu me vakayagataki na cakacaka ni Kalou. E na ka. Nodra vakasama, nodra vakabauta na kawa na Isireli e 12. O na Livai e sega nodra ivotavota ni qele. Nodra ivotavota ga na valenisoro. Qai vakarau ni Kalou na ikatini nodra na 11 tale na yavusa. Me ra kauta mai na valenisoro oqo era na qai mai vakavotavota kina. O ira na Livai. O ira na veiqaravi na lotu. E na inaki noda kauta na ikatini, qai na lololo. Na vanua vakacimi kina. Au kaya tiko, Vaikeli, e tiko e dua na mavoa, na sega ni rawa ni vakadinadinataka na turaga. E yavutaki tiko kina na ka kece qo. Mataqali. E na rawa ni ubia vaqo, vaqo. Na ka kece e tukuna tiko mai qo, e yavutaki tiko e dua na mavoa, e dodonu me vakamavotaki, ke sega ni vakamavotaki na mavoa qo. Ena beitaki o ira na colonial masters, ena beitaki na soqosoqo lotu e Viti nikua ni sa veivakadravudravutaki. Sa raica, e yavutaki tiko mai e dua na mavoa. Ena rawa ni kakua ni sega. Ia na itukutuku e tukuna tiko mai, na dina, ena tukuni koya ga mai. Au taro mataqali. Kena ibalebale na ka e tukuna tiko na turaga Tauvu. Na Kalou na lotu. E au a tukuna tiko e liu, ni o via raica na Kalou, raica na vanua. Sega, sega, sega. Sa tukuna tiko ni koya. Ni o via raica na Kalou, na ka o solia vua na Kalou, lai solia vua na lotu. Sega, sega, na sega ni Kalou na lotu. E soli na isolisoli kei na lololo. Na lotu e nona na Kalou. Koya, qori ga na ka mo macala vakadodonu kina. Ia, na lotu e nona na Kalou. Iko sa via tukuna tiko na ka au tukuna e liu, ni o via raica na Kalou, raica na vanua. Iko sa via tukuna vei au nikua, ni o via raica na Kalou, o sa na raica na lotu, baleta na ka koya me soli vua na Kalou. E au tukuna me soli vua na tamata. Iko tukuna me soli vua na lotu na ka nona. E lako i kea, qai lai vakayagataki tale vua na tamata. Kei na ka au via tukuna qo. E sega tale ni dodonu mo lai solia me dua me middleman taki iko vua na tamata. Tamata ga kei na tamata, kua ni middleman tiko loma qo na lotu, qo gona na ka koya e vakacalai Viti tiko. Koya na mavoa koya au kaya tiko. Koya na mavoa sara ga au kaya tiko, e koya basika tiko. Na curu mai ni ka tiko qo, keda sa mai dua na middleman sa tiko vei keda. Keda noda middleman e yalo tiko ga. Koya ga qo na noda isema o keda vua na Kalou na yaloda tiko vei keda. Nikua, dua na taro levu me keda tou na via taroga. O cei beka e Livai tu e Viti? Vei ira kece na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai nikua, na italatala tale ga ni veisoqosoqo lotu. E tiko beka e Viti e dua na kawa ni Livai? E sega nona ivotavota qele mai na koro. Sega nona ivotavota vanua, me rawa ni mai taura na ka soli mai nona na Kalou. Me rawa ni donu vua na Livai nodra na Isireli, baleta ira sega sara nodra ivotavota vanua. Vei ira me ra kana ga vua na icabocabo ni soro, ni ra dau qarava ga na icabocabo ni soro. O kedatou e Viti, na sega ni dua vakadua me claim-taka, da taura mai na iVolatabu qori, biuta ni reality. Kevaka sa sega ni dua nomu ivotavota vanua, kana mai na icabocabo ni soro. Kevaka e tiko nomu ivotavota vanua, lai kana tale ga mai na bula ni dredre. Sega ni rawa vakadua ni da na kauta mai na iVolatabu qo me na mai donu vei keda, baleta noda dra e sega ni dra nodra na Hebrews. E sara ga na bottom line. O ratou sega ni vakabauta na iVolatabu ni vosa ni Kalou. Na dra qo na dra ni kai Viti. Kena ibalebale o ratou sega na nodratou iVolatabu. Livai, sega i Viti na Livai, sega ni dua na Livai i Viti, mataqali. E sega nodratou iVolatabu. Sega, sa via Livai tiko vakayalo. E sa sega ga nodratou iVolatabu, sa ratou qai kaya ni nodratou Kalou na vosa. Ia na vosa ga na iVolatabu. Qai rawa vakacava ni o sega ni vakabauta na iVolatabu, sega nomudou vakabauta na iVolatabu. Na vosa ga na iVolatabu. Koya tiko ga qo na vosa. Qo na bottom line. Au taro tiko ma, na taro tiko, na iVolatabu e vola mai na Livai era kana na icabocabo ni soro, e? Ni sa tautaura i Viti. O cei beka me sa na kana mai na icabocabo ni soro ni sega ni o Livai? O ira na veiqaravi vakalotu, o ira na italatala, e sega ni ra vakatokai me ra Livai. E na kawa na Livai, na kena ivakasama nodra bula na Iperiu. Baleta ni sa mai vukica na ivola. Okay, dua na nomuni vakamacala i liu, ni vakamacalataka tiko ni tukuna na dina ena sereki kina na tamata mai na nona vakabobulataki tu. Na bobula cava qo? Na bobula, mataqali. Au vakavinavinaka vakalevu na nodatou veitalanoa tiko nikua. Vakavinavinaka vua na turaga Auvu na nona dabe tiko nikua, tobu mai veiwasei vatu, vakavinavinaka tale na nomuni veisureti. Na bobula levu e bobula tu kina na tamata nikua na spiritual se na mental slavery. Keda vakabobulataki tu nikua na noda mona. E vesuki tu na yaloda. E vesuki tu mai vua na dua na ka e vulagi ena vanua oqo. Na concept ni Kalou, na concept ni religion, na concept ni vakabauta, na concept kece vakadua oqo e vakabobulataka tu na tamata nikua vua na noda vanua. Na ilakolako oqo me liberate, me sereka na tamata, me come out of spiritual slavery, come out of spiritual bondage, mo lako tani mai vua na bula vesuki ka bula lewai. Mo na yavu ni veisoqosoqo lotu, kauta mai na Kalou ga iko vakabauta tiko qori, kauta mai na nomu vuvale. Lai qaravi koya ga kina. Lai qaravi koya ga kina, lako yani vei ira na wekamu, cakava vei ira na ka o dodonu mo cakava vua. Baleta ni o koya tukuna tu o koya. Na veisereki oqo meda sereki na tamata kevaka da kila vakavinaka sara ga na ivola oqo. Na ka tukuna tu o mataqali Auvu ni yavutaki kina na lotu vaKarisito. Na ivola mada ga oqo e tukuna tu mai na Cakacaka wase 17 tikina e 24. Ni Kalou ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Sa turaga o koya mai lomalagi kei vuravura, sa sega ni dau tiko ena veivale ni soro sa tara ena liga. E sega tale ni qaravi mai na liga ni tamata. Nikua na tamata sa tukuna o koya ni sega ni tiko kina. Eda lako tiko ga kina, oqo gona na bobula. Koya tiko ga lomamu, tiko ga mai vale. Na lewe ni Samaria mada ga qai tukuna vua o Jisu, na yaco mai na gauna, yalewa. Dua na sega ni mai lotu kina vei Tamada na ulunivanua oqo, dua na sega tale ni lotu na vale ni soro oqori. Na gauna cava beka sa na nanuma na lotu vaKarisito e Viti me sa na sereki ira na tamata me ra qarava ga na Kalou mai na nodra vuvale? Me sa kua ni ra ciciva na vale ni soro me ra ni dina na iVola Tabu ratou tukuna tiko ni nodra. E yavutaki kina na foundation stone ni Christianity. Ke tukuna o Jisu ko e vakararavi kina na lotu vaKarisito, yalewa, dua na gauna sa na qai yaco mai, kemudou sa na wara ni mai lotu vei au vua na ulunivanua oqo, se vua na vale ni soro ya. Sa na lotu vakayalo. Ena sega ni connect-taki vakadua, Maqali, na lotu vakayalo vata kei na lotu vakavale ni soro. Oqo na vanua duri tiko kina na lotu vanua. Me sereka na tamata mai na vakabauta kece oqo, kau tiko lesu ga e lomamu, nomu matavuvale, kila iko, kila nomu vanua, kila nomu itavi, lako yani qaravi ira na wekamu. Ke kauti Jisu mai, kauti koya i loma ni valenilotu. Mai loma ni valenilotu, kauti koya i vale. Kauti Jiova mai vata kei Jisu. Au kauti na vosa mai. Au vakamacalataka vei talatala Yatu. Na Jisu kei na Jiova au vakabauta, koya e vakatoka na lotu vanua ko na vosa. E sega ni vakacolacolataki ira na tamata. E sega ni vakabobulataka na tamata. E sega tale ni gadreva na nodra iyau na tamata me soli vua, baleta o koya sa tukuna oti tu ga vua na nona ivola, wealth is mine. Sa vakaiyau rawa tu. Kena ibalebale na vosa e sega ni yacana o Jiova. Au tukuna tiko mai, au na Kalou ko Jiova kei Jisu kau vakabauta, na concept of God au vakabauta, o yau ko yacana vei au na vosa. Ke yacana o Jiova vei kemudou, au vakatoka koya na vosa. Na noqu raici koya, ni o koya sega ni rawa ni vakaicolacolataka na tamata, sega ni rawa ni vakabobulataka na tamata. Ena sega ni rawa tale ni gadreva na iyau ni tamata me soli vua. Ni sa vutuniyau rawa tu na iyau. Sa vutuniyau. Ke tukuna toka na iyau sa noqu, sa noqu na iyau, wealth is mine. Sa bau solia ga o koya vei kedatou me nodatou. Nikua na lotu ra sa claim tale tu mai, solia mai vei Jiova na ka e nona. O koya mada ga solia yani vei iko. Oti ya qai tukuna mai o koya, ke o via solia mai qori vei au, solia vei ira qo. Ka qo cakava vei ira qo, ra sa cakava vei au. Ke o solia vei ira qo nomu ikatini, qo ra cakava vei au. Ke o solia vei ira qo nomu isolisoli, qo ra cakava vei au. Ke o solia vei ira qo nomu gauna, qo ra cakava vei au. Sega ni rau wase tale. Ka ga o sa solia vei ira qo, o sa solia vei au. Kedatou ga tou qai mai vidavida tiko qo, baleta me ra na survival. Se me rawa tu beka na bula, se me rawa ni toso tu kina na noda lagilagi vua na bula vakatamata kei na kena vakatulewataki. Na veisereki na gauna qo. Na movement qo, e movement me sereka na tamata. Kauti koya laivi ga mai, ke o Jiova mai, kauti Jiova ga i loma ni vuvale. Kauti Jisu mai, kauti koya i loma ni vuvale. Au dau vakamacalataka vua na vanua kece au vunau mai kina, vanua kece au sureti kina. Sa da lako ni loma ni valenilotu. Gauna kece ni lotu, Maciu, Marika, Luke, Joni na ivunau, lako tiko. Da sa bau lai lotu i vale me dabe o ta, matadra na luvena, se biuta tale vei iratou na Maciu, Marika, Luke, Joni. Au tukuna vei ira, kua sa rauta. Dabe loma ni vale, vakavulica ga vei ira na luvemu, oqo na ivalavala ni vanua oqo. Sa dabe tiko ira na tamata qase, vakaobobo, qai kerekere mo tara dua na ka. Baleta oqori na ivalavala, na itovo vakalou. Ke o vunautaki Jisu kei Jiova vei ira na gone, na kabasu ga na vanua o Viti. Vakavulica vei ira na itovo. Baleta oqori na ka e biuta na Kalou vua na vanua oqo, e engrave na DNA oqo. Ko oqori me vakalesu lesu mai. Eda rawa ni qai vakaduavatataki Viti. Keda dabe tiko vua na mentality vakalotu, keda na veiwaki tu ga. Sega ni rawa vakadua ni rau sema rawa. E dua e vakabauta qo, e dua e vakabauta qo, ke dua e vakabauta qo. Meda nanuma meda na mai dua bau rawa. Never. Vinaka, vei kemudrau na turaga e rua. Dua tale na, au wilika tiko dua na nomuni post. Au raica tiko na nomuni kaya ni vaka e sega ni vakalou na ivakarau ni sokalou ko sa caka tu na gauna qo, vakayagataki na iyaya ni vakatagi, na kaila ena loma ni valenilotu, na praise, na ka ko sa caka tu ko ena loma ni valenilotu. E sega ni vakalou ya. Ni vakamacala mada. O yau, kevaka e dua na vanua na iVola Tabu a raica ni ratou bau ladelade kina na apositolo, se a bau kaikaila kina o Jisu, se dua na vanua a bau mekemeke kina o Jisu, kevaka da via muria na we ni yava i Jisu, ia mo tou sarava na ivakavuvuli e dau vakavuvuli vakacava o Jisu. Koya e sala vata voli tu ga kei ira na tamata, dabe vata voli tu kei ira na tamata. Sega vakadua ni bau dua na gauna na iVola Tabu mo raici Jisu ni a bau kaila vei Tamana, se mo bau raici koya ni vakasausau tu vei Tamana, se bau volai ni a mekemeke tu vei Tamana, se a vakasausataka na nona qaravi Tamana. Nikua, kevaka keda sega ni rawa vakadua ni o tu cake i mata i tamamu mai vale, bea na itovo au tukuna tu vei kedatou nikua, na vanua oqo, na vanua, na Kalou, na ka e biuta na vanua oqo me kilai kina o koya. Kevaka sega ni rawa ni o duri i mata i tata levu, sega ni rawa ni o kaila tu i matana, sega ni rawa ni o vakasausau tu i matana, da qai nanuma vakacava me rawa meda lai cakava vua na Kalou ni veikalou? Nikua sega ni rawa ni dua me mekemeke tu i mata i tamana se mata i nona tata levu. Ena qaravi vanua mada ga. Na ka au tukuna qori mataqali, au a vola tiko, e sega ni vakalou. E sega ni vakalou rawa, baleta e dua ga na vanua na iVola Tabu a caka kina na kaila. Na qaravi peli ga era kaila tiko na tamata. Era vakasausau tiko na tamata. Baleta e sega ni caka vua na Kalou, na Kalou oqo e vinakata o koya me qaravi koya na yalo e raramusumusu sara. Na loma bibi vora, e vaivalavala sara ga na kena qaravi ena vakaturaga. Bula ni kai iTaukei. Na katamata dau vakarokoroko. O vakarokoroko mai vale. O sa lai viavialevu tiko i valenilotu. O dau dabe i ra mai vale, tiko vaka nomu di, loma ni valenilotu, o sa kaila tiko. E donu beka vaka na yago oqo, ya na ka au tukuna tiko e liu, na veicalati ni bula vakayago. Vata kei na spiritual terrorism me caka vei iko na bula vakayalo. E sa rau sega ni sota rawa. Rau sega ni sota rawa tu oqo Viti nikua. Waramesoa. Waramesoa. Na noda itovo dina vakawatamata. Vata kei na noda ivalavala ni qaravi Kalou. Keda ni da via qarava noda Kalou, me da qaravi koya ga na kena ivalavala ni nomu vanua. Kena ivalavala e curu tu qo na kena dra. Ni sa da mai duidui na ivalavala da bulataka e sana qo, qai duidui sana qo dua na bulubulu boro vulavula levu da cakava tiko e loma qo. Eda lasutaki keda tiko ga, eda lasutaki Viti tiko. Eda na idewadewa ni rusa, eda na idewadewa ni bula druka. Dela ni vanua oqo ni da sega ni qarava na Kalou ena kena ivalavala e dodonu me qaravi kina o koya. Talatala Manasa. Sa vinaka. Ni vakamacala mada, ni vakamacala, sa vakamacala kina na wekadaru. Ni dua na ikovo vakalolo. Na ka dina na vakalolo. So na gauna eda sa mai veibataka tiko na ikovo. Sa da qai veidresulakataka na ikovo. Na ikovo ni vakalolo. E sega ni ka dina na ikovo. Na ka dina na vakalolo. Da tovolea na vakalolo, qai kila na ka na vinaka ni vakalolo. Sega ni tovolea na ikovo, sega ni dua e kania. Na vosa tiko na turaga na wekadaru oqo ena vakasama ni sokalou. Nona kaya o Jisu, ena yalo na Kalou, era sa lotu vaya, na lotu vakayalo ka vakaidina. Taucoko. Na sokalou e sega ni ka ni dua ga na vanua o sokalou kina. Na ka ni nomu bula na veisiga taucoko. Na qaravi Kalou e duidui tu na valewale ni qaravi Kalou. Na form of worship. Koya vosa ina koya, na vakasausau. Wilika na ivola ni Same, na wekaqu. Ena leqa tiko mada tiko qo, eratou sega ni vakabauta na iVolatabu. Wilika na ivola ni Same. Vakasausau, na tibereli, e? E tiko na ivola ni Same. Biuti ni vakatagi, o Tevita, e? E tiko na ivola ni Same. E tiko na iVolatabu. Kila o Tevita, koya sega ni meke loma ni valenisoro, koya meke mai tuba. Ena valenisoro ni sa kaya oti sara ga, ke na valenisoro, sega, na valenisoro, sega ni nona vale na Kalou. Sega ni vata. Donu. Io koya. Na vale ni Kalou oqo. Koya kaya tiko na iVolatabu, na tibereli, na bitu ni vakatagi, na vakasausau. Na form of worship, eda sa mai veibataka tiko qo. Na ka dina, na the spirit of worship. E rawa ni o qaravi Kalou vakanomodi. Be still and know that I am God. E cala beka o koya e vaqaravi Kalou vakanomodi? E sega. E cala o koya e vaqaravi Kalou vakasausau? E sega. Eda veitalanoataka tiko na kovu ni vakalolo. Sega, e cala oqori. Ya na ikovu. Na ka dina na vakalolo, koya the spirit of worship. Na qaravi Kalou tale ga na wekaqu, e sega ni ka ni yalo ga. Na yago, na yalo, na lomada. Body, spirit, and soul. O keda na iTaukei, eda tamata mamarau. Eda dau meke. A? Noda itovo na meke. Na meke wesi, na meke iwau, na meke vakamalolo. A cava e sega ni rawa ni da meketaka kina na Kalou na noda ivalavala? Na noda ivalavala, na noda DNA o ni kaya tiko. Na noda DNA ya, na meke. Ni da sa lako mai me da mai sokalou, me da qaravi Kalou. Sa raica, e rawa ni o mai meketaka na Kalou, because that's your DNA. Eda qai veitalanoataka tiko. Na mavoa au kaya tiko qo. Ko na mavoa au kaya tiko qo. Kevaka ena sega ni vakamavoataki, ena sega ni rawa. Sa taura rawa mai kina. E? Vinaka, vinaka. Tou mai veitalanoataka tiko the form of worship. O ira na wekada lotu Wesele, era qaravi Kalou vakanomodi. Is that wrong? No. Pentecost, qaravi Kalou, e vakasausau, e lagasere, kaila. Is that wrong? That's the form of worship. So na gauna da rawa ni veibataka na form of worship, da qai calata na wekaqu the spirit of worship. The spirit of worship. Koya na ka bibi. Ia, na vanua e rau duidui kina. Ia. A rau lai vakamacala mai kina, vaka na vosa na vata na soqosoqo lotu, vakabauta sa sega beka na gauna. Ia, na vuna na kai iTaukei, na nona itovo me maroroi, e. Na ka ga au qarava, na vakadinadinataki ni ka ga au qarava kina au na noqu itovo, ke au qaravi Tamaqu ena kena ivalavala, ya ga na ka meu qarava kina na noqu Kalou. Ke sega, ia au sa cala tiko na noqu tiko e Viti. Na yaloqu sa sega ni kai Viti tiko. Na noda ivalavala tale ga na meke. Ia da sega ni meke ena loma ni valenilotu. Ia vakacava e sega ni da vakayagataka na noda DNA ya, noda mai qarava na Kalou. Kevaka ni da qaravi Kalou ena uqa ena yaloda. Ena vakaraitaka mai na yagomu. Na qaravi Kalou e sega ni ka ni yalo ga. Na yago ena vakaraitaka mai na ka sa uqa kina na yalomu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu, totoka tiko na ivakamacala vei kemudrau na turaga e rua. Dua na vosa, Mai levu sara era nanuma me ra sa via veisautaka e Viti na vosa oqo na kalougata kei na Kalou vinaka. Cava nomuni nanuma i kea? Na vakasama ni vosa. Ia mada dua na ka na noqu dau sega ni taleitaka o ira na tamata era sa via cavuta tiko na Kalou mana. Na cava me da mai veisautaka kina na kalougata? A sa vosa makawa tu ga mai na noda vanua. A sa tu rawa tu ga mai vua na noda vanua na vosa oqo na kalougata. Na vosa ni vakalougatataki vua na tamata. Kedatou nikua tou sa mai via beitaka na vosa na kalougata me sa vakatevorotaki. Sega. Kevaka tou via, nikua sa mai via biuta na tamata me interpret-taki sara vaiVolatabu. Na cava tou lai biuta kina vaiVolatabu oqo Viti? Tou biuta yani vaiVolatabu. Sa mai tukuni tu mada na gata na Kalou, da sa vakaloutaka tiko na gata. Na nodra vakasama, e? Ia, na nodra vakadewa. Ni iVolatabu mada ga se kati Mosese mada ga, kati ira na Isireli loma ni lekutu na gata. Tukuna tale na Kalou vei Mosese, cakava tale dua na gata. Gata parasa, vakaduria tale dua na gata. Cava sega ni tukuna kina na Kalou vei Mosese, cakava vei ira dua na ulu ni lami. E, se dua na ulu ni me, me ra rai na tamata, ra raica na ulu ni lami qori era bula. Tukuna tale o koya, cakava tale dua na gata. Biuta koya i cake qori. O ira kece era laukati mai curumi ira tu na gaga, era raica ga na gata qori era bula. Cava kedatou sa mai via brand-taka kina, me tou sa mai via condemn-taka kina e dua na manumanu me lai tevoro me tena na vosa ni vanua oqo. Kena ibalebale ni duavata tiko ga na vosa na kalougata. Io, na kalougata, me kalougata tiko ga. Kemuni talatala? Au sega soti ni raica na duidui ni vosa ya. Baleta e dua na vakadewa vaka vakaraitaka tiko qo, e? Nanumi tiko beka ni da qarava tiko na kalougata. A snake god. Ia, da qai lai raica tale mai na kalougata e lako mai na vosa na blessing. E? Be blessed. Mo kalougata e lako, e vakadewataki. Ena dua mada me caka dua na kena vakadidike. Au vakabauta kevaka ena vakayacori mai dua na kena vakadidike, se lai yavutaki mai vakacava na vosa ya. E dua tale na kena vakananuma ena vaqo, na gata sharp. E? The sharpness of God. E rawa ni dua na kena vakadewa, is a sharp God. E rawa ni dua na kena vakadewa ya. Ia, vei au mada, au sega sara ga ni kila mai keli, e lai vu mai vakacava na vosa ya, na kalougata, koya e lai vakadewataki mai kina na vosa na Kalou, na blessing. Me lai, na blessing. Me rau veiwekani vakacava na kalougata vata kei na blessings, e? E, na rawa beka ni vosa donu. Na blessings, na vosa ga vavalagi. E, na keitou kalougata, sa kalougata ga. E, ia, ni da cavuta tiko, ni da cavuta tiko na vosa ya, na noda vakasama, e kaya tiko na sautu, na blessing. E so na gauna na vosa, e rawa ni vaka tiko, e duatani tiko na kena ibalebale, na gauna eda cavuta kina. Ko au kaya tiko, ena vinaka me caka me dua na kena vakadidike. Me macala sara mada, e yavu mai vakacava na vosa ya. E rawa dina ni yavu mai na dua na vakasama vakaduatani beka. E, ia, na gauna nikua sa levu sa kaya na Kalou mana, Kalou vinaka. Sa vinaka vakalevu sara, sa balavu tiko na nodatou veitalanoa vei kemudrau na turaga. Oti ni bera ni cava na veitalanoa oqo ena siga levu nikua, dua tale na ka ni via vakaraitaka, turaga mataqali? Io, mataqali, au vakavinavinaka vakalevu. Au vakavinavinaka vakalevu sara vei rau na au ni rawa ni da bau mai dabe tu nikua, me rawa ni ra na sarasara tiko mai na wekada. Era na vakarogoca tiko e rua na vakasama duidui. E oqo e rua na ilakolako. Dua e lako tu na nona lako, dua sa lesu tale yani ki na ilakolako makawa. E rau na, rau qo rau sega ni na vinaka. Ia, e sega ni gadrevi tu ke dua na ilakolako ni dua na veicati. Sega ni gadrevi tu ke dua na ilakolako ni dua na veicudruvi. Gadrevi tu ga dua na ilakolako ni veivakararamataki me rawa ni vakaduavatataki na yaloda me da kila na ka bibi duadua. Ni sasaga kece ko lako tu qo, na awakening qo me vakilai koya na tamata. Dina da lotu tu. Da lewai tiko mai na loma ni soqosoqo lotu na noda draki ni ka ni yavu ni vei foundation ni veika da vakabauta. Ia na bottom line ni ka taucoko vakadua qo e gadreva tiko o Viti vata kei vuravura nikua. Na tamata me sa dabe lesu tale mai na yavu ni loloma. Me da vakadaberi koya kea. Ia me da vakadaberi koya kea, da na suka lesu vua na noda itovo. Me da lesu tale, me da lai kai Viti vakayago. Me da kai Viti tale ga vakayalo. Ia na vanua e dabe tu kina ni lakolako qo nikua. E vuqa na veika, na vaka na movement qo, nona qai toso tiko nikua. O koya e sega ni qai mai yaco tiko vakacalaka, se yaco tiko dua na lewa ni tamata. Ko se tukuni kataki tu mai na local prophecies, na nodra prophecy na tubuda mai na veigauna sa oti, sa tukuni kataki rawa tu mai kina. Ni na mai basika tale e dua na veisau vua na dua na dela ni gauna. Dua na cagilaba levu ni veisau ena qai liwavi Viti mai me vakalesui lesu tale mai. Sa tarovi na ilakolako ni vanua mai na gusu ni dakai. Oqori na inaki ni Kalou me dolavi ga e Viti nona veilewai me na vakasavasavataki tale mada na vanua. Me rawa ni votu na ka dina, e dua na ka dina e tiko me laukilai. Nikua meu na tinia ga noqu vakamacala mataqali. Ni tou dabe tiko, tou sa mai yacova tiko dua na dela ni buturara ni gauna. Tou sa mai veitalanoa tale tiko, au vakavinavinaka ni o ni veisureti yani. Me rawa ni bau sa 185 na lotu. Noda tiko e Viti. E dua na dina a buturaki, era mai buturaka na yago vulavula, ra vakatoka vakadua ni ka vakatevoro qai vakadavora. Dua na vatu. Ko na vatu e sema kina na yalo, na dra, na uto, na mona, vata kei na itovo ni kai taukei, sa mai buturaki vakadua tu vakadede. Ubi vakadua i cake na veimataqali ubi kece e ubiraki kina. 185 toka na yabaki e taura na nona davo, na nona bikiraki tu. Sa qai tekivu o koya me sa lamata lesu mai qo. E lamata tale mai, e sega ni dua na tiki ni vakanananu vakatamata, e dua na inaki dina vakalou. Da mai butuka tu qo na otioti ni dua na dela ni gauna, e cavuti mai koya tu, dua ga na kena ivakaraitaki mo dolava ga qo, da na rau tale ga. 1920 sa lagati tu mai vakavucu. Tamaqu levu yabaki 90. Kena koya se yabaki 16 sa ra vakavulici tu me ra dau mekitaka tu mai na neitou baravi. E cavuta vaqo dua na qaqana, era bose tiko mai Lodoni. Era bose na vale i King George. Vosa cake o Ciri na Kaumoli. Au volavola kau talevoni me totolotaki noda soqo ena bogi. Ena qai cici mai na tui ni koloni ko Voreqe na kena iotioti. Sa tukuni tu mai na yaca i Voreqe ni se bera mada ni kunekunetaki. Sa cavuti tiko na yacana ni o koya na mai tu cake ena dua na dela ni gauna ena kena iotioti. Ni ko sa sagai vakavica me vakamalumalumutaki, sagai vakavica me vakadavori, sagai vakavica me saqati. Era kavorovoro, sega ni rawa. Baleta qori gona na Kalou sara ga e vosa tu mai ena dela ni vanua oqo ena nona language of God i Viti. Sa na oti o Voreqe oqo, cei sa na tala? Ko tiko mai daku i Voreqe, nona duri tu qo Voreqe, e sega ni kauwaitaka toka na political parties kece era tu i Viti. Se sega ni dua tale na uprising. Nona tu qori o koya e tu vata kei koya na kaukauwa. Tukuni tu mai na kena vosa, ni vodi vei au na lawa e vuqa. E vodi tale ga vua na dakai kece ni vanua, na bomu kece ni vanua, na vosa muri kece ni vanua, na kaukauwa kece ni vanua, tevoro kece ni vanua. Ena vodi taucoko tiko. Baleta o koya waraka tiko dua na gauna. Na gauna o koya tiko mai na dakuna ga e muri, ko rau veiwekani vata kei koya, tukuni tu na kena rorogo, na ikava ni gauna niu raica rawa. Ko tiko daku i Voreqe. E sa tukuni tu ena vosa ni yalayala. Na mai veiliutaki kina e dua na turaga. Na tui ni sautu au vakayacana. Ena qai kauta mai na gauna vinaka. Ena mai kaya meda rai lesu mada. Meda raica lesu na ilakolako makawa. Sa i Ratu o na imatai ni yaca. Na matai ni ikeli tu ena ligana e lumuti koya tu na turaga. Dua tale se tiko. Se toso tu beka mai muri, au caramaka tu vaqo dua ga na kena gaunisala. Au vakayadrati Viti tiko. Me raica lesu tale mada na nona bula. Me raica na nona vanua. Kua ni bobula. Sa oti na gauna ni bobula. Qo na gauna ni veisereki. Sa rui bobula balavu na kawa iTaukei. Sa kena gauna na kawa iTaukei me yadra mada mai. Sa rau tiko mada na bula lewai. Rau tiko mada na kawa iTaukei e vakarorogo tu mai nikua na bula vesuki. Mo vakaicolacolataki tu e dua na ka ni tu ga na nomu itavi e volisi iko na Kalou mo qarava ga na nomu matavuvale. Qaravi ira na wekamu. Ke dua tale mai takoso tiko i lomamu vata na nomu bula mo kila qori e ka vou vei iko. Sa oti na nona gauna e Viti. Sa na sega ni rawa meda na vakamenemenei koya cake tiko. Kevaka se kauta tiko ga mai vei iko na nomu bobula. Au vakamacala tu nikua, au vakanuinui tiko ni da na kila ni qo e dua na dela ni gauna tale e sa lako curuma tiko na noda vanua. Sa mai yaco tu nikua na kena ivakadinadina, sa duri tiko na turaga Prime Minister. Ke saga vakavica na SODELPA, ka kavorovoro ga. Baleta o koya na duri tiko me iotioti, me ikaono ni turaga me na veiliutaki Viti. Ni vakarau tu cake na kena ikavitu na nona gauna na Kalou. Ena gauna ni vanua. Me na butuka mai kina na Kalou qo na dela ni vanua, me tu cake kina na matanitu qo. Na matanitu ni Kalou ena caka kina na lomana. Me na kena lawa na loloma. Me kena yavu ga ni bula na vanua vata kei na noda itovo. Talatala Manasa, dua tale na ka ni via vakaraitaka me sa mai tini kina na veitalanoa oqo ena gauna oqo. Joni 8:32. Ni dou sa kila na ka dina, na ka dina ena qai sereki kemudou. Na cava na dina? Joni 17:17, kaya vaqo o Jisu, "Sanctify them by the truth, thy word is truth." Na vosa ga ni Kalou oqo na dina. Ko oqo via veivakananumi kina e Viti raraba. Kakua ni da vakabauta na vosa ni tamata se na parofisai vakatamata. Na vosa ga ni Kalou vakabula na vanua oqo, sereka na vanua oqo. Na Kalou tale ga ena yaco ga na lomana ena vanua oqo. Ena sega ni yaco na loma ni dua na tamata, se loma ni dua na movement, se loma mada ga ni dua na matalotu. Ena yaco ga i Viti na loma ni Kalou. Ia na dina ga ena veisereki. Ni sa sereki kemudou na luvena, Joni 8:36, dou na qai sereki vakaidina. Na veisereki cava au kaya tiko qo? Na veisereki e cakava duadua ga na Kalou. Sega ni veisereki e cakava na vanua. Na veisereki ga e cakava ga na Kalou. Baleta na Kalou ga koya e lako mai me dau ni veisereki. Me rawa ni sereki keda meda galala, meda qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Na veitalanoa, keirau veitalanoa tiko kina oqo, e rua na world view sa tu oqo. Na wekaqu oqo a yavutaki ga mai na world view ni lotu vaKarisito. Sa duatani na nona world view, sa duatani na nona truth claim. O yau mai Keli nikua, I'm here to defend this word. Au tiko i ke meu maroroya na vosa bula ni Kalou vakabauta. This is the word of God, the Bible. Sega ni dua na tamata era na veisautaka. Ena takali o lomalagi kei vuravura. Noqu vosa ena sega ni takali. Na yavu oqo e sega ni vakabauta na vosa oqo. E dina ga ni ratou vakalou ena vosa. E veicalati, koya e veicalati na truth statement. It's not logically consistent. It is not empirically adequate. It has no experiential relevance. It has to be tested to be proven. Na ka kece, na yavu ko e vakamacala tiko na ka oqo. Ia na ka ga au kaya, na vosa oqo sa veisereki. Sa veivakasereki sara ga mai na veivakabobulataki ko e kaya tiko. Na veivakabobulataki ni ivalavala ca. Koya ga na yavu oqo me yavutaki kina o Viti, me yavutaki kina na bula, yavutaki kina na vuvale, yavutaki kina na lotu, yavutaki kina na matanitu. Na vosa ga ni Kalou, baleta koya ga oqo na veisereki. Baleta na vosa ga ni Kalou, na Kalou levu ga o Jiova, na Kalou ni lewe vuqa, koya na Kalou a vakabula, vakararamataka na vanua. E yala ga na vanua au via mai vakacavara kina na veitalanoa. Sa vinaka sara vakalevu. Au taura na gauna oqo vei kemudrau na turaga e rua meu na cavuta na vosa ni vakavinavinaka. Sa vakavinavinaka na nomuni valeniwalesi na Viti FM, na nomudrau vakaio. Dina ga ni a lekaleka sara na veisureti vei kemudrau, na nomudrau gole mai, ni tu na nomudrau osooso drau biuta tu yani mo drau mai veivakararamataki vei keimami ena dina e rua eda mai rogoca tiko ena gauna oqo. Sa vakavinavinaka vakalevu na nomuni valeniwalesi. Kevaka ena mani tu tale e dua na gauna ena veisureti yani na nomuni valeniwalesi, au vakabauta ni drau na sega ni na vakabese kina, drau na vakaio me mai tomani tale na vanua tou sa cavuta kina ena gauna oqo. Vinaka sara vakalevu, drau kalougata tiko, kalougata na vuvale, kalougata na isoqosoqo e rua drau matataka tiko mai. Sa moce. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa vakavinavinaka na nomuni valeniwalesi na Viti FM ena nomuni taura na nomuni gauna mo ni sarava tiko mai na Vakariba Malamala ena gauna oqo ena veitokoni nei PIEGO, Pacific Island Association of Non-Governmental Organization. Me yacova na noda Vakariba Malamala ka tarava, ni sa tei moce mada.